I patohwan kamehlele me tohn leadership en government en Pohnpei State koaros katier met. Eri ia kitail en doulahng nan sapwellimatail program en menseng kapw en rahnwet. Mwein ni oaralap e sansal me sapwellimen Pohnpei COVID-19 Task Force pahn update tohn leadership en sapwellimatail government en Pohnpei. Iei kahrepe wet me kitail ketikpene menseng en rahnwet. I pahn pwehki ahi patohwan nan program, I patohwan pwukoahki en kak kahluwa oh kapakap, e pahn tepkihda kapakap oh I pahn patohwan welian kitail. Ma I ketin kupwure, emenemen nan kupwur, ahi pahn ni sansal. Maing Samat Koht, pwehki esingek en mour me komw ketikihong emenemen sapwellimomwi de tohn leadership en government en Pohnpei, mehlel leledo menseng en rahnwet. Komw pil ketin piladahr irail kan me towe sapwellimomwi leadership en Pohnpei pahn pwukoahn kahula pwe ren kin kak tuhpene oh pilahn kati dahme pahn kak apwalih sapwellimomwi aramas oh tehtehn sahpw sehd oh wasa kan koaros me wia sapwellimomwi kapikipik. Ahi welian kitail oh peki komwi en ketin kapaiada dahme pahn pwarada menseng kapw en rahnwet pwe en kak wa mwahu ong sapwellimomwi kapikipik kan me iei sapwellimomwi aramas en Pohnpei de leadership pwukat me pahkihong komwi. A iei met ni mwotomwot me I weliankihdi emenemen kiht ni sansal. Amen. Nan sapwellimatail ire keriau iei welcoming remark pahn sang Kepina Likul. Kalahngan en kupwuromwi Nanpei, de keieu, de sapwellimen Pohnpei Election Commissioner kapw. Mwowe, ei tungoal sakaradahn wahu mehlel, nan sapwellimen Pohnpei rahnwet. Patohwan wauneki Honorable Speaker Lambert, Vice Speaker Edwin, Floor Leader Mikael, Honorable Member koaros nan sapwellimatail Legislature keisek en Pohnpei, staff, cabinet, koarusie kitail me pek wasa kiset ni menseng en rahnwet. Mwowe I pahn patohwan weliandi keriaun Kepina oh executive branch wia tungoal kasom, pahn kupwuren Speaker oh koarusie Honorable Members en Legislature keisek ong sapwellimatail tuhpene menseng en rahnwet, kapatahieng staff member koaros nan executive branch, pahn tungoal kasom oh cabinet. I patohwan koapworopworki me dahme kitail pahn pek loale, iei ire kan me sansal nan doaropwe kan, pahn kupwuren emenemen, ansou kis kitail pahn pek kipene pwuratail nan iei pwukat me patopato nan doaropwe kan, de pil mie anahn teikan, de kupwur teikan me pahn patoh. A pil mie ansou wet I men patohwan wia ei tungoal sakaradahn kaping oh kalilipe sakaradahn kan me I patohwan sang rahn teiko, patohwan lel aio, mwein pwehn lel menseng en rahnwet. Pahn kupwuren Speaker oh Legislature keisek, pwehki amwail ketin offer, kupwure, oh kamanahla nomination kei me mie pahn kupwuramwail, me elehda oh kapw en mieier cabinet kei, mie nan kalian executive branch rahnwet. Kalahngan en kupwuramwail. Ni soangen mwomwohte, e pil patohwan peki kupwuramwail pwehki kitail men ketiket nan administration ieu me kitail mwahngih, mihmihte nan rahn epwiki. Eri ma uwen kak koaros sapwellimatail ehupene, uwen kak papah Pohnpei en pweida, a tungoal ketiket kan en sansal kupwuramwail en kak doke. I pil men tungoalenki ansou mwahu ni mihting rahnwet pwehki sapwellimatail kekmene wet, uhdahn kitail ketiket nan irair en ansou ieu me Pohnpei patehng lepin sipwon, patehng sampah, kitail ketin kamahsanih oh mwamwahngih kepinsalehde me pasoti oh kawehwe sampah, iei COVID-19. Rahnwet pil patohwan kupwuramwail, iei sapwellimen Pohnpei Health Task Force me mie, de COVID-19 Task Force, me pil patohwan mihting rahn koaros, Niehd de Nialem, kuloak 4 nan rahn koaros, pwehn kak patpatohwan ire kan me doke, ire kan me sair, ire kan me kesempwalehng kepinsalehd wet. Mie kan anahne kin mihting en kin wiawi rahn kaunop, de pil rahn sarawi, a chairperson pil kin likwerih sen kak patohwan. Eri, I men pwurehng wia ei tungoal kaping nan kupwuratail, ansou kiset kitail ketiket nan ansou ieu me Pohnpei State pil patpatehng state pahieu teikan nan FSM, pwehki atail saikinte alehdi de sapwellimankihdi kapair de rong me uhdahn kasalehda me kepinsalehd wet mieier rehtail. Ahpw e pil keperse pwehki e pil sansal me kepinsalehd wet kak patoh nan mwekid de wiepen mwekid wei riau. Keieu, aramas men de kahlap ieu kak sansal me e sapwellimanki de tungoalenki kepinsalehd wet ni eh pahn sansalada sain kan me wehwehki ngit, karakar, pekipek, tohi, oh soangen teikan me kitail koaros ketin mwahngih pohn. Ahi me kahrehda kitail pil apwalih ire pwukat nan sapwellimatail quarantine, me apwalih rahn 14 pwehn kak sansal ma mie kisin sain pwukat pwarada, a kitail en kak apwalih. Lel rahnwet ni atail mahmahsen, Pohnpei pil sapwellimanki ansou mwahu ni kupwuren Kauno, duwen sawas oh kaping me mie. Kitail saikinte diarada ehu me sansal. Ehte patohwan me e saikinte mie pohn. Kitail sohte mwahngih de patohwan. Pwe ire keriau en me pil kin kamwakid soumwahu wet COVID-19, iei me re kin patohwan asymptomatic carrier. Me, ma I pahn iang tungoalenki soumwahu wet, I patohsang Guam de Hawaii, I pahn patohdo quarantine rahn 14. I kak sohte patohwanda de sansalkihda soangen sain en karakar, ngit, pekipek, tohi, de soahng teikan. Eri I pahn kak mweimweida en patohweisang nan quarantine pwukat mwurin rahn 14, oh sohte sain ehu karakar. A toahkte pahn wie daudauih de rehki nan erein rahn 14, e kak sohte sansal. A iei asymptomatic case ieu, ma I pahn patpatohwan oh kak patpatohie, a I kak kadaurehng meteikan. A ih met pil me keper. Pwehki mwein mehn Pohnpei sohte ketin mwahngih me pil miehte case wet kak mwomwohd kan rehtail, nan e sohte sansal. A ih kahrepen atail pekipeki nan irairen koasoandi kan ong ni seiloak, ong ni mwekid, ong ni ketipene kan, en kak mie. A ih me rahnwet sapwellimatail task force pahn patohwan pahn kupwuren Speaker oh honorable members en keisek legislature, kitail en ketin mwahngihte dahme task force en patohwan wiewia kan. Oh pil patohwan kitail national government, oh pil wehi teikan nan sampah pwe kitail en kak apwalih. Mister Speaker oh honorable members, iei nei tungoal pahn tapihada ei tungoal sakaradahn kasamwo oh wiliandi pid koaros, oh pil sapwellimatail ehu nan mihting en rahn. Eri ei tungoal sakarada oh kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan komwi Kepina. Sapwellimatail nan program iei opening remark, oh e pahn sang sapwellimatail Speaker Lambert en Legislature keisek en Pohnpei. Kalahngan komwi MC, patehng sakaradahn lapalap pahn tohn Nahnalek, ei tungoal wauneki Kepina, Keriaun Kepina, Vice Speaker, Floor Leader, members en Pohnpei Legislature, ei tungoal wauneki irail cabinet members kan, staff koaros me patehng kitail ni menseng en rahnwet. Ni 8 en sounpwong wet, Legislature patohieng nan arail tungoal special session. Ni aht patopene, I patohwan diarada sang chairman en CNCO me menen executive order pahn ididi ni 11. Pwurehng mwo I patohwan sang kepina ni 10, menen executive order solahr. Sapengkihong chairman en CNCO pwehki ah mwadangete ahpwtehn resolution ehu me peki Legislature en kak karairahla menen executive order. Kupwukupwure riau me mie rehn committee, ehu kepina en kak ketieng oh kamourada ehu executive order kapw de by resolution of the Legislature. Eri kaweid ko me chairman en CNCO ketieng anahne oh Legislature sapwellimaniki. Ni madamadau de kupwuren me kitail dirismen Pohnpei pwehki executive order a karairahla nin duwen President nanmwuhs koaros me mie loale, a karairahla ketpene nan soangen wia kupwur me duwehte rahnwet. Mwurin mwo kepina, ngehi oh chairman en CNCO pil pwurehng patopene pwe sen kak kaweidada ansou da pahn keieu konehng pwe sen kak sapwellimaniki ehu leadership me duwehte rahnwet. Eri iei kupwuren kepina, ehu pene me se sapwellimaniki, kitail en ketpene rahnwet. Rahnwet e sansal me kitail en ketkier, me kitail en kak ehukipene ire kan me konehng mehlel, kitail en kak sewesehki sapwellimatail aramas. I patohwan me ansou kiset e mwomwen mieier uhpene manaman me mie rehtail oh national government. Oh ih mwo I men patohwan peki kitail en uhpene, atail en kak sawaskipene wasa kan me konehng task force riau, government riau, kitail en kak ehukipene pwehki aramas emen me kitail en apwahpwalih, iei aramas en Pohnpei, aramas en FSM. Eri pwehn de karairahla ei tungoal sakarada, I pahn patohwan wasa kiset, I koapworopworki me anahne mehlel kiht kan me patehng leadership wet sang Legislature, mie me kaunopada ire kan pwehn kak kasikihong leadership en Pohnpei pwon, kitail en kak sawaskipene dahme pahn keieu konehng pwehn kak wia sapwellimatail kalohk de emergency executive order me mie ansou kiset. Ih me kepina oh kalahngan. Kalahngan Speaker Lambert. Ansou wet kitail pahn ketilahng nan presentation sang Pohnpei COVID-19 Task Force. Kalahngan keieu. I pahn patohwan weliandi sapwellimamwail task force, Chair Thomas, tungoal sakaradahn kaping oh keipweni sapwellimatail board. Tungoal mwahuki, kalahngan Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Member koaros, sapwellimatail keisek en Pohnpei State Legislature. Sapwellimamwail staff koaros me iang dahte pahn kupwur pwehki ei tungoal kasalada e pahn pil mie patohwan lel, patohwan keiwini kupwuren Pohnpei, tohn mwahuki Sounkomour ko, sapwellimar Nahnalek ko, sapwellimar Pohnpei ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, sapwellimar keidi lapalap koaros nan government, tiahk, mwomwohdiso. Kalahngan en kupwur koaros, ketin kupwure souwar men, me iet pwe I en kak patohwan tiengki kasalehda me patohwan mwohmwail, pwe I en kak patohwan doadoahngki patohwan me sapwellime mahsen, se pil kak tungoalenki salehde pil patopat. Kalahngan pwehn patohwan ni oaralap sapwellimamwail task force patohwan mwohmwail ei kasalehda ieu, oh patohwan tiengki mahs timeline de irair en ansou kan me patohwan wiawi. Well, ketin kupwure I pahn patohwan pil doadoahngki patohwan mwail, pil patohwan tungoalenki sapwellime patohwan sapwellime atail mahsen. To begin with, on January 30, WHO declared COVID-19 as the public health emergency of international concern. The next day, our FSM President, His Excellency Panuelo, issued the FSM Public Health Emergency Declaration. On the following day, February 1st, Governor and Lieutenant Governor issued the Pohnpei State Executive Order number 20-01, which created your task force coronavirus COVID-19. 5 days after the task force presented an action plan to Governor and Lieutenant Governor as a working document to guide the task force and the Pohnpei State moving forward with this coronavirus illness. On March 6, first case reported from Hawaii. 5 days after, Governor, Lieutenant Governor issued the Pohnpei State Constitutional Emergency Order number 20-01. The next day, FSM Congress removed the president's travel restrictions. 2 days after, FSM declaration was extended. And the following day, March 15, the first three cases was reported from Guam. The same day, we have our first PUI on Pohnpei State. On March 18, and the first amendment was done to our Constitution Emergency Order number 20-1. 3 days after, the Second Amendment or emergency order was done, which also marks our report of our POI number 2 for Pohnpei State. On March 23, 2 days after, we got the POI number 3. Ladies and gentlemen, on April 3rd, decree to amend the national declaration was issued the national government. On April 9th, as Speaker Lambert had mentioned, 10th Pohnpei Legislature extended the constitutional emergency order number 20-1 on the day that governor and lieutenant governor and the task force got together to work on the same issue, proposing the amendment. And thank you very much, 10th Legislature, for extending the order for Pohnpei State. On April 11th, which Governor signed the amendment to the constitutional emergency order. 4 days after, fourth POI was reported. And until to this day. In general, this is the timeline that your task force have been working from the beginning until now, today, which marks the basic leadership. Just to brief everyone on our basis or what's been going on globally with COVID-19. On top of this slide, January 31st, we have total cases of 11,950. Total death, 259. Nobody recovered at that time. On February 29, we have 86,640 reported cases and 2,977 of that were dead or died, passed away. Only three of them recovered. On March 31st, we have a total of 859,798 cases, which mark 42,320 of them passed away. 178,168 recovered. And as of yesterday, we have 2,415,299 cases. 165,195 of them have passed away. And 629,513 of them have recovered. Ladies and gentlemen, this is the overall information of what has been happening globally and the island of Pohnpei. On the next slide, just to bring you an update of the activities that your task force have been encountered and done so far. So please, on the day that our executive order was issued, which was February 2nd, 2020, that's when the task force created. So all these activities that have been done from the plan that was submitted twofold, target or measured cause of which was to help prevent and contain this COVID-19. So, from that day on, the Incident Command Post was activated at the Department of Health Services. And according to the contingency plan that was adopted by the task force as presented by Department of Health, we are in COFCON 4P, which means that there are still zero cases, and we still have threats on Pohnpei State. Public awareness, educational materials have been continuously provided and distributed. Radio announcements with all the schools being visited by the health department. And as you have experienced or seen, our quarantine center at former School Beach, which we are now calling the Medical Monitoring Area, MMA, is in construction. And we have ordered several automated respirators with some of our local vendors. Isolation ward at the hospital have been furnished with some equipments, supplies and materials. And the fact that screening at the ports of entries, airports and seaports are still ongoing. And our hotline COVID-19 is up and running. So whenever you call or you have questions, please call 99320-3109. At the quarantine center, it was up and running, but because of the fact that we still need some additional work to be done, it's not operational at this time, but still under construction. So, continuing on, the next slide is just again, detailed activities of what has happened after the emergency order was declared. As we have been implementing up until now, all incoming passengers are still not allowed. And here on this slide, when the emergency was issued, declaration was issued, all incoming passengers must come in with medical clearance and be placed under quarantine. That was then, but now that we have amended this declaration or order, activities have changed. So at this moment, with the amendments, as mentioned here, that all incoming passengers have been banned from coming in, are not allowed to come in Pohnpei, except for the crew. Next, the FSM national government have reimbursed Pohnpei State with this $136,521.26. Construction of access to isolation ward is still pending. Quarantine of all inbound passengers, as I've mentioned, is what's had happened and still ongoing. Next, training for all stakeholders for infection prevention control is also ongoing. And house-to-house visits was done by the school teachers when the declaration was issued. And again, at this stage, the RISCOM committee had been going on with the house-to-house visits at the second phase. So with all these logistics under the constitutional emergency order issuance, we have fuel purchased and phone cards, phones, and with the establishment of our COVID line and telephone center, the command post, and again, the pre-screening checkpoint at the hospital with the triage center. This is mainly to help control the crowding and social distancing approach that we're asking the general public to assist us in moving forward with COVID-19. And thanks to all the donations, which we have here, 200 bumper stickers from Senator Walter. Thank you again. And 30 face masks from Pohnpei Hardware. And on the next slide, up to this date, we are working under the extension that the Pohnpei legislature had granted the governor's office and the task force with the approval of the legislature, unallocated funds of 2.5 million. We're still waiting for the authorization. And at this stage, again, quarantine of all the passengers to Pohnpei is still ongoing. Construction of additional toilets and showers at our medical monitoring area, as I've mentioned. And expansion and access to isolation ward are still pending. Landscaping to clear the outside the isolation ward have been done. But again, we're still waiting for legislature's authorization of these funds used. PPEs and other equipments that we need at the hospital are, again, process of purchasing is also on hold with the funding that I mentioned. And again, with the fixtures and improving the facilities of networking and telecommunication at our dispensaries and also at the government departments due to the restriction of travel that our declarations have stated, which we feel that we should facilitate or put these facilities on teleconferencing and video conferencing so that we could have access to these off-island trainings or conferences that our departments are invited to, but because of the restriction of travel, we cannot attend or travel off-island. So, in addition to that, we also have proposed funds for subsidies for utilities or radio station to help their operations. Safety and security supplies, overtime and disaster pay for government employees working indirectly and directly with the task force in ensuring that the services needed are carried out. And some other facilities or equipments that we, the Pohnpei State need, like the water truck, as we have kind of experiencing some kind of drought recently, so this will help deliver or take water to those remote areas and also the islands. And again, another donation of test kits that your governor, Lieutenant Governor, had just received from Iowa through the US over the weekend. So, in general, these are the activities that your task force taken and allowed us to come this far. Thank you again for your attention, and with the slides after, your task force was divided into subcommittees. So I would yield the floor to the different subcommittees that we have. First of all is the infection control. After that will be the risk communication committee, and then followed by surveillance and security committee. Kalahngan komwi, Task Force Chair, Mister Speaker, oh honorable members. I patohwan me ni kapwal ekis kitail pahn patohwan nan wehwe, I patohwan pil pekila kawehwe kan sang wasa kan me konehng me kak sansal tohnpi, pwe irail kan me ketin koaroakoaros de wamwahwih dahme kan me kak sansal dahme tohnpi, uhdahn kan nantihong pahn kak lelahng irail. Ni ansou wet, Chair, kalahngan komwi Task Force Chair, oh I patohwan me dahme wiawi, kapwal ekis presentation o wiawi in general. Mwein pwehn kitail ketlahng nan sapwellimamwail keinemwe kan sang Speaker oh member kan koaros, pwehn kak kitail kak apwalihkene dahme kitail doadoahkpene. Iet oaralap me mie dahme task force kin wia nan rahn koaros nan ehuehu wihk, ma mie pisetik ehuehu pali me anahne nan presentation de sakaradahn en kak kapehse oh kitail kak mwahumpene. Speaker oh koaros, I men peki ma ansou kiset kitail kak lelahng nan, kitail pil nan keinemwe kan sang. Kalahngan. Mwohn kitail pahn ketieng nan dahme komw kaweidada, I men patohwan kahsang me nan legislature met, pil wiahier kepwaiong ong committee kan koaros. Ren kak doadoahk nan pali kan, nan arail oversight authority mie ie. Ren kak ehuong samwong task force. Ei wasa me pahn kak en ehuong committee chair ko, ni ansou wet, ren kak ehuong samwong task force. Eri, I wasa me pahn kak kapehdpene. Ahpw ong rahnwet pwehki atail ehupene masak set, especially like this, en pil kak sansal me se pil koasoandi special session me se tungoalenki, e pahn rahn kesiluh. Eri pwehki pekipek kesempwal akan ah patohlong nan siri crisis, coronavirus. Ahi kahrepen legislature, a kahrehda session o sang rahn siluh, rahn 13, rahn 13 alehdi. Sen kak kapwaiada soangen anahn kan koaros, patoh mwohn legislature karasehng 2.5, so se kitail apwalih soangen anahn akan, me tehte pahn kak apwalih. Eri I patohwan kadeik pwe kak sansal mwohn atail pahn ketiket nan ire, soangen ire teikan, me komw kaweidada ong UN. Kalahngan. Test, test. Speaker, I pahn 2.5 me, e pahn wiliandi dohng Pohnpei State. Finance Chair. Mwahu, mwahu. Nin sapwellime, sapwellime Vice Speaker, kitail men pekihda 2.5 et, kitail kak doadoahk sang ie. Ansou me I pahn presentation en finance o, me tohto mwohni me kitail ese me pahn kolahng ong COVID-19, kitail pahn song iang ale oh reimburse mwohn kak koaros, ong sapwellimatail annual budget. Me kitail sohte doadoahngkihla, kitail kapwaiada sapwellimatail annual budget. Kalahngan. Kalahngan, mwein riau, mwein sansal, presentation me mie ong soumwahu wet, pwehn ansou me pwehn ansou me soumwahu wet kak rehn koaros, body me kak expose soumwahu wet. I men patohwan ma rahn 14, kitail quarantine aramas men, kasalehda asymptomatic individual men kak kolokol soumwahu beyond mwo. Mie katapan atail quarantine aramas. Mwo I ese mie katapan, oh ekis, I saluhkihda me kitail kilelda release-ihla aramas kei ma irail kak potentially pil kolokolte virus wet beyond the 14 days. 14 days o I thought kitail anahne ekis karakarahki. Ellen, ma mie soangen aramas rehn me asymptomatic, kesempwal, asymptomatic patients. Pil quarantine rahn 14, alehdi mwurin, asymptomatic. Irail koaros me ahneki, irail, sohte nohn pil ma asymptomatic. Ma mie, we are having many employees right now, guidelines to identify before and isolating as much as possible if it's fit to quarantine, which will be processes. Oh, pahn ndahkihla me, large events, disaster situations. Mie ansou me kilelda, ekis abuse, kan. Karasepe overtime pil ehu wasa me uhdahn. Oh I men peki rehn kumwail kan me apwahpwalih irail kan me pahn kin tehk, make sure me overtime kan me pahn kin mie, a en uhdahn doadoahk ni uhdahn pwuhk. Ehu wasa me uhdahn kak get out of hand, oh irail kan me mwein uhdahn oh overtime ni pwungin pahn kak toutoukihla pwe mie ekei me mwein abuse en overtime. Pahn kahrehkihong overtime me pahn pil ekis kekeluwak, mwo I men caution de ong kumwail kan me mie amwail aramas me pahn tehk overtime, e pahn wia issue ieu, pahn suwed, I patohwan dahme patohwan overtime, patohwan amount ieu. And we're just like 3 months to 4 months into this thing. Dahme semen kan kaskasalehiong kitail, this will last beyond, probably beyond this year. Eri atail ability en kitail en kak apwalih soumwahu kan. Ahpw mie ansou pil apwalih aramas kan me pahn put themselves in the front line, pwehn kak apwalih soumwahu kan. Kesempwal kitail en pwain irail. Mwo kitail en make sure me aramas kei don't take advantage of the situation or, you know, get overtime when they shouldn't be getting. Oh riau, e sansal me soangen ansou, lih ansou, soangen dipwisou kan kin alahda. Pil men peki, pwehki we're operating on a very limited resource or budget. Uhdahn dipwisou me anahn, a iei mehn pekipek. A kaidehn mehkot me pahn pil doula masliki, oh take advantage, irail en alehda dipwisou kan pwehki situation me kitail loale, a kitail soangen kihlong pwehn justify alahldahn soangen dipwisou kei me mwein, in reality, mwein sohte uhdahn anahn. I sohte kak patohwan me ire kei me patohwan listing ka de kei me mie, sohte anahn kan sohte, mwein karongorong kan nek, kak justification. Ahpw I men pekihte, pwehki government resources are very limited. Ia mwomwen atail pahn prioritize atail anahn, oh apwalipen atail pahn apwalih soumwahu, pahn dictate how we can address this epidemic in the long run. But if we're focusing, concentrating on just a short period of medewe in the long run, then mwo ekis peki kitail, you know, run out of gas before we even get to our destination. Eri, I pil kapingki ei rong me mie testing kit kei me mie. Mwein last ni ma question, a ia atail pahn kak doadoahngki oh test kit ko? Ia atail pahn kak doadoahngki sahpwo, oh ia mwomwen ma mie additional test kit pahn kohdo, we can start doing testing, because I think testing is the key right now. Kitail dehr pil awiawi sample kan pohn off island and then come back, you know, after how many days. Then if the test, ma soh, is free of the virus, then we can release them, at least cut short the quarantine period. Kalahngan. Kalahngan komwi, Vice Speaker, mwein Director of Education, Director of Health, komwi Doctor kan kak sawas, I men kahrehda ma keieu, soangen kahrepen quarantine en kak pil effective, a pahn doulahng dahme sapwellimatail center wet doadoahk. Keieu, kitail apwalih soumwahu de pil salehda nan erein rahn 14, de ni ansou me soumwahu kin incubate oh kak sansal. Eri ia omw ni case keieu, ma re pil patohi de patohi ia sohte sain pwarada, uhdahn kitail sohte mwahngih. Eri met e pwurodohng sapwellimatail testing kits me mie. U.S. Embassy donate-kihda 200, Caroline Fisheries 300. Mask. Mask, okay. Testing kits me 100. Ei, test. Sang U.S. Embassy. U.S. Embassy. Okay. Eri mwo, ma sapwellimatail me ketilong de patohlong nan quarantine me kan sansal, kitail sohte kak imagine test irail koaros. Pwe kitail pahn kasohte, kitail pahn kak kasalehda me mie symptom ieu. Kahrehda, dahme asymptomatic ko, kak sohte test. Pwehki kitail koasoakoasoia, test kan sohte pahn kasalehda karakar de mwohk de soahng teikan. A kitail pahn test-ki ma uhdahn mehlel pwon COVID-19 o patopato rehn aramas. A ma kitail pahn test-ki koaros, pwe mehkot pahn kasalehda mehn test ko, eri me pil. Kahrehda kitail koasoakoasoia pwehki wasa. Kahrehda e pil pil apwal, ih me aramas patpatohwanki, kitail apwalih peneinei pwuralahng ma omwi ong soahng teikan pwehn kak apwalih lel social distancing. A pwurodo ong ni palien expense controls, a palien ketin koapworopwor pwe keriaun kepina, oh me kin inenen strict palien mwohni, oh acting director in Treasury, me pil kin kadeik fundraising. Miss Brenda Elnei, ira patehng Committee on Finance nan sapwellimamwail task force oh nan apwalih sent. I koapworopworki ni ara pahn kin ohlokodo doadoahk kan, ara pahn make sure me sohte unnecessary purchase, de pil unnecessary overtime en kak. Ahi pahn pwesang mwein Director of Health oh pil doctor kan kak. Duwen ma kitail ketikihda pwuratail ong wasa kan me kitail kamehlele me e wia iren kapwunod. A wiepe, epwelpe, pwehki sansal me karanih task force, ih me kaweid, pwehki atail ehupene rahnwet, pwe kapwung tohto, kamehlele me apwal, kitail kak apwalihala duwen koaros. Eri mwein rahn keieu mwahu, kitail ketikihda sapwellimatail kaweid kan, oh Speaker, Vice, Floor Leader, member kan koaros, Speaker, member kan koaros, Cabinet kan koaros. I pahn patohwan Doctor Patrick Allen, palien test. Iet me I men patohwan saikinte. I patohwan kapingki dahme Pohnpei State patohwan mehlel ansou kiset, oh koaros en mwahngih me sapwellimatail doadoahk pweipweida, pweida. Pwe lel rahnwet, saik case ieu kitail kapingki. Ahpw I men caution kitail me asymptomatic carrier kak patohwan. Ong nan test kit me Kepina mahsanihdahr me pwuhk me leledo rehtail oh training tepda kuloak 9 ni menseng rahnwet pahn kuloak 11, pwe irail kak kapiada test mwurin souwas. Ahi pahn patohwan Doctor Patrick Allen doula oh patohwan dasang. Ahpw I men pwurehng kapwaiada. So far, we're still doing good. Kalahngan. Kalahngan. With the testing kits, machine riau, active machines from CDC, WHO. Testing sohte pahn pwopwo koaros ie, it's gonna be not a priority testing. It's more like a targeted approach strategy. So means all the ones that fall under the PUI category or those with symptoms or in isolation ward, those are the ones we are going to test because we have limited numbers. A ma mwein ma pwurala ni test kit, a mwein kitail kak consider some other thing. But now it's PUIs, people in isolation, healthcare workers, the frontline soldiers, and those that are working at the health department. Kalahngan, pahn doula, ekis kawehwe slide me patohwan mwohtail met. I just want to point out that at this moment, all of these things are ongoing. IPC training, IPC stands for Infection Protection and Control. Stakeholder kan koaros me tehte PPA, immigration, public safety, of course, Retina, tohndoadoahk tohrohr, tohndoadoahk en education and proposal kan me mihmi masihkihong Pohnpei nan sahpw kan, kadehdehki ma kelen nan wala kan, koaros e alehdi, alehdi mwohn, oh kasukuhl, oh alien power, oh soumwahu, alien power. Me pid ong ni mwotomwot, quarantine, me wiawi sang ni tepkalen rahnwet, me riekis ia kan emen, a chairman welimen, me patpate sang ni rahnwet, ni welimen, ia ka riekis ia kan emen tohrohr. Sang ni tepkalen welimen, se mia disinfection at the ports, in seaport, and at the airport. Me pil patohwan ketilang ni rahn, sang rahn there is a screening, the way people go into the hospital is different. So entrance starts at the left, bottom left, and the red lines are where the triage for COVID-19. People with symptoms are directed by the security or police officers. Going to the right, there's a tent there, identified by the little red little arrow. And that's where examination and questioning happens. Mwohn ei pahn kairala ei tungoal wasa, tungoal wasa wis ni ahpw PUI, ni kawehwehte PUI, in English word, person under investigation. Ni mahsen de patohwan Pohnpei. Literal translation, wehwehki aramas men me mihmi pahn kadeik. Ni kawehwe aramas me ahneki oh kadehde sang tohndoadoahk en mwohni de paliwersin mwahu me kasalehda me mie symptom de sign kei me kasalehda me aramas men mwein ahneki soumwahu coronavirus. Eri, ma katohrohrla oh erein ansou ieu under the category PUI. Ansou kiset mie HIMS, kasalehda me ahneki soumwahu, kasalehda coronavirus. Eri, iet me mwohni oh pil paliwersin mwahu, oh pil task force infection control. Kalahngan Doctor, Floor Leader, oh ansou se sansal me PUI iei mehkot me pahn lepelepe, kitail kin ketikihong case ieu oh pekederla pwe ren kak tehk ma pahn positive de negative. Sapwellimatail Mayor Sylvan Bodo, test kan pwurodo de negative. Eri ih me kitail kin ketikihong rahnwet test kit me 100, kitail kak pil doadoahngki me director en kempahn roson mwahu kasalehda ni kapwan me training wiawi ansou kiset pwe rahnwet rahn kaun. Pai 11 o'clock sapwellimatail kak pil kak tungoal en wehwehki doadoahngki test kit. I men kapwurehla kupwuren Speaker o, pwehki mie task force ehu, sapwellimatail task force ehu wia doadoahk, mwein mie pahn kolehng sawas akan, comment kan, recommendation kan, a sen note, pwe sen kak pil wia nei tehtehn doadoahngki, sen kak doadoahngki patohwan. Ahi pahn patohwan pil wia, Kalahngan Kepina, ahi tungoal rahnmwahu en kapw, sapwellimomwi cabinet members, oh irail akan koaros me pwukoahki pohn implementation en kakehlaka kosonned, e mahmahn kan en tungoal ruwes, e kosonned en kosonned. Pwehki pahn doadoahk kalahngan Kepina, Honorable Speaker, Vice, Honorable Senators koaros, cabinet members, tohto kan, tohndoadoahk koaros, pil ahi tungoal sakarmesi pwehki ma dipwisou patohwan mihla, sakarmesi pahn kepwe. Oh pil sakaradahn kapai oh pekipek en peik ong Pohnpei. Maing Kepina, mwein wiepen doadoahk en ketin menseng rahnwet oh koaros mwahngih me legislature sapwellimaniki pohn kawa kosonned. Ire kan me pahn apwalih wiepen doadoahk. Pohn implementation, I kong sapwellimomwi kan me lel task force. Keieu, ni tungoal en kak pwehki pweidan. Ni tapio, I iang tungoal en dehr, ei tungoal kin patohwong task force nan korongorong, dahme I patohwan. Ahpw sansal ong kaperen irail doadoahk pwe inenen tohnpadahk. Pohnpei, ih me nan irail. Mwekid kan koaros me mie, koasoandi kan, kitail pahn pahn. Ehu pwihn me doadoahk nan wiepen doadoahk wet iei sounpadahk kan me uhdahn pwaret nan kohsang. Pwehki sukuhl akan mwo. I patohiong ekei, ia kalelapak me re wia, ma pahn kohla oh center kan. Ia wasa me kumwail leaders pahn tepin doadoahk. Ei patohwan, pasapeng wet me re mwahu, kumwail ese ia wasa. Lala 60 kohla. Nga, worst comes to worst. Pwehn doadoahk mwo, kitail koaros pahn tepin doadoahk. Wasa teikan mwuri kitail pahn. Eri pwurodo, ni ansou me doadoahk wet wiawi oh committee doula nan resolution en kareireiala, menen kalohk en irail kahpwal me kitail sapwellimaniki, nin duwen roson koasoan me komw sapwellimanikio. I patohwan kamehlele me mie ire me committee pil katin me konehng kitail en pwurehng. Kitail koaros utung sohte sounpihr pwoat en sohpeiong Pohnpei ni ansou me ire wet. Eri, soh kan, wia kan koaros en kak wiawiong soh kan, ma re kak peidi, kaidehn wala susuwe. Wia pahieu. Kitail kak wia, ahpw kitail kin pahn pelpeliandi wiepen business de marketing. Kitail de pil disrupt soh kan, pil cost kan. Pahn nan keieu kapwunod de concern me tungoal en pil oh de kamehlele me keieu me kan ansou wet, mie sapwellimatail seri kan me patopato liki Sunday school. Wia investment kesempwal ong kitail me pwekadekihla rehn sukuhl, ahpw re solahr pwurodohng Pohnpei me pwurodohng. Mie me patopato Guam, Honolulu, Vanuatu, Fiji, pil mie me kohdo sang China. Mie me kokohn sang China. Ni ansou kitail mahmahsanih met, irail teikan, soumwahu ko mwahu ko re peki me tengala Guam. Irail kan me seiloakala tengala re peki. Sapwellimatail future investment ko me kesempwal ansou. Me dahme ma task force kak diar. Ia uwen me kitail kak sewese? At least mwahu sang sewese. Ni atail pahn pein men sohte. Me seiseiloak ni pein insenarail, pein insenarail. Kaidehn sapwellimatail pwukoa. Me kitail kihong irail scholarship pwehn sukuhl, me kei sukuhl, tengala pwehn kahpwal, ih main concern. Pwurodohng Pohnpei. Ni ansou me kitail kin pahn kasukuhl, task force, kitail koaros, kaukaweid aramas, kitail pil pahn kupwukupwure, wen Amerika mwahu, pwe re kak kihda dahla, pitsang de depe ong aramas koaros me anahne. Kitail sohte kak kawehwe. Kaweid mwahu ong tohn wehi pokon, me re sohte, me mour ki mwahu. Re nantiong mwohn kan koaros en mwakelekel, kitail sohte kak wadawad, kitail sohte kak kihda, kitail pahn welian kilang aramas. Arail mour, arail pwung, kesempwal. Ahpw ren wehwehki dahme pahn konehng. Eri, pwurodohng nan mahsen me mie rahnwet, I kamehlele me lakapw, kali, mwein milion 2 me pahn pwurehng sang district. Ong session nan session. Pwehn doula nan doadoahk. Tohto me mie, Pohnpei ni ruwes, kepina kak angala doadoahk ire koaros, ihte lekehte pwe kitail pahn replenish. Kitail pahn welianla ong kak. Ong wasa kan me kitail pahn. Mehlel palien, kapila wasa. Eri, pwurodohng rahnwet, ansou wet patohwan. Ma kak apwalda tohn sukuhl. Ahpw Pohnpei, en ni uwen kan koaros, oh task force en doadoahk ma e pid me pwuhn sohte pahn peiek, Guam, Hawaii, de wehin Amerika me pahn. Kitail en pahn seiloak lel ansou ieu me sansal me marahra, de e seiloak. Mwohn mehkoaros, aramas en Pohnpei. Keriau, sapwellimatail seri ko investment kan me tengala. Kitail en kak sewese irail nan ansou. Mie me call ie, me message ong ie. Mie sawas sang Congress patohlahng mehn Guam, seri sukuhl en Guam. A kiht me pahn patohwan ilo. Pwe se pil mwein solahr doadoahk, okay, ia kupwuren imwin komwi. Ekis en patohlahng irail, mwahusang sohte, sang nan doadoahk. Pwe ira mwomwe, task force en kaweid. Tohn sukuhl kan. Sapwellimatail seri me kitail kihong scholarship, ma I patohla sukuhl pwe Pohnpei anahne mwail, nan kahpwal, kitail en pwaier. Eri pwurodohng nan mwekid en doadoahk koaros, I utung koasoandi en task force. Wasa koaros, sang ni mwohni, wehwehn quarantine, I utung. Ihte, I kamehlele me kitail koaros pahn nantihong en doadoahk, kanengamah en doadoahk kan, mwohn kan koaros. Pwehki ma pahn kohla wasa doadoahk kan, a pahn pwurodohng kamanaman kitail, kitail pahn sacrifice. Doadoahk kan me kitail pil kin alehdi. Kahrehda pwehki pahn anahne kanengamah, pwe I paki, e pahn pwurodohng kitail koaros. Eri a Kepina, I kamehlele me ih ahi tungoal kapwunod keieu laud sapwellimatail. Oh I kamehlele me kitail anahne koasoanehdi mehkot mwohn arail pahn solahr kamehlele oh solahr liki me irail wia tohn Pohnpei kesempwal kei koaros sukuhl ahpw. Kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi, Honorable Floor Leader. I pil men pwurehng ahi tungoal kaping mehlel, kasalehda kesempwal kan me sansal sang rehn Floor Leader. Committee task force mie subcommittee kei apwahpwahn ire pwukat. I pil men sakarkihda ansou kiset kaping ong County School, Director Stanley Edson, ni komwkomwki kei sounpadahk kan nan tohn ansou kiset nan apwahpwahn ire kan. Kaidehn pil coordination ong national government nan ansou apwalihdo sapwellimatail tohn sukuhl kan me patopato Guam, pil Hawaii, wasa teikan dahme Floor Leader mahsanih nan kapwal kis me kalien medical referral kan, ma I kehr sousousi kan. A mwein sapwellimatail tohn sukuhl kan, a mie rohng kei me patopato nan ansou wei me Stanley Edson, Director, ehu national government, oh en kak pwurodo dahme mie nan ieu kan kapakap. Kalahngan en ire kan me sansal. Ih kapakap, ih pahn patohwan pwe sen kak notice, oh sen kak patohwan dahme kak. Kalahngan. Senator Ioanis, Senator Walker. Nan sapwellimatail theme, administration, iei ong prayer. Nan sohte pahn kapatahiong pwehn kahlap, mororon pwehn. Ansou kisin mwahn pahn pil patohwan, mehn pahn patohwan mwahn. Yes. Iang weliwelian aramas, October Foundation, me pil patohwan. Me patohwan kamehlele me mwekid men ansou me pid COVID-19, e wia pohn national government oh state government. I pil sohte patohwan wehwehki ma mie report pahn doadoahk pahn nan sapwellimatail task force oh national task force. I kesempwalki ire wet pwehki kitail mwahngih patohwan me national government me mie source en mwohni tohto. Eri I kamehlele me kitail pahn wauneki koasoandi kan me sang national government oh pwukoa irail en sawas. Ma kitail pahn sohte ehupene nan wiepen doadoahk wet, a kitail pil kak kasik me national government pil kak pwehki kupwurarail sohte wia sohte kitail dahme pahn sohte. I kak kin doadoahk kan me mie. Ahpw I men peki, I pil kasik me delegation en Congress, pahn iang kitail rahnwet. Oh ih pil ekei sapwellimatail leadership. Soahng tohto me kitail pahn anahne kalelapak rehrail oh ren committee. Me I patohwan wehwehki oh I pahn doadoahngki pwe iei sohte kepkepene nan kommoal. Task force en national government oh state. I pil men peki rehn task force, kumwail en kupwukupwure me kumwail wiliwilian aramas akan. A kaidehn kumwail pahn kupwukupwurehiong oh kumwail wilian keidi. Dahme koasoandi sang kepina de state government, iei me pahn doadoahk. A ieremen kumwail kelehpwihda soahng. Pwe I kawehwe sapwellimatail Bureau, I wehwe, a I pehre kitail pahn lehpwihda, kitail pahn doadoahk. Mwororong pen mada. Eri coordination me mie nanpwungen national government oh state, I kamehlele me e masak. I kapingki pwelel ni soutik ko I concernki ahi patopato ahi tungoal mwo. Sohte mehn test kit sohte. I kapingki menseng me kitail report me e pwurehng. Eri I men peki rehn task force, Senator Mike e concernki tohn sukuhl. A ngehi pahn concernki keieu irail patient kei me tungoal Guam. Patient pwuko re wia ieu. Ngehi me tepin iang quarantine Guam. Re mwahngih apwal suwed doula. I sansal kak seli. I sehse ma I pil sou wia emen carrier, soumwahu sohte I kak wia emen. Eri task force pahn kaweid kepina, director en health. Test kit, e pwukies sohte kak doadoahk ma patient kei mwo. I kamehlele me tohn sukuhl ko, University of Guam, re pwurehng apwahpwalih arail tungoal seri. I concern laudki, ansou me I quarantine Guam, I peki ehu rahn me I sohte kak wia mwohni. Sohte kak doula, sohte coordination ieu mie nan Nightware oh sapwellimatail council of governors. Eri I patohwan wehwehki ma kiht patient ka se kak mehla ko. Irail wo, I men peki rehn task force ma I men wia ma sohte kak lao, we would test. Mie attempt ieu task force wia ong Guam, ma Guam sohte kak test la pwihno. I men peki kumwail en soh. Iei me soumwahu spread laud nan US rahnwet, kahpwal en test. Re sohte kak test-ihda aramas. A I men peki e kepina ma task force kak ong Guam oh peikiong irail ma re sohte kak test-ihda pwihno. Ansou wet apwal ko sounpei. Eri, e kepina I men peki sapwellimatail state government, de ehu national government. Oh se sohte rehn pwihno me kak sewese kitail. A million riau me kumwail pahn me sansal legislature kan en kak apwalih kan. I peikiong mwotomwot ong task force. Million riau samwa pahn sewese ong pay COVID-19 invoices kei me mie. I pil men ma kumwail kak report kihong legislature. Kalahier doadoahk lana kitail ni ansou me kitail pwopwokidki COVID-19. Lack of information, ih me Senator Evans Paino complain. Kitail koaros mwahngih me information is power. Iei information me pil wiahda decision. Kalahngan en task force, I kamehlele me kumwail miralahr ahpw kumwail nantihong. Iei duwen ei kawehwe mwarorol pen madau. Iei me kitail koaros anahne kitail en kapwaiada. Iei rongen emen te kapwopwoulki emen te. Kitail patohwan wasa tohkis oh kitail koasokoasompwaliki kapin mahsen ieu me kepina, me kepina koasoanehdi sapwellimatail administration ong en kohla. Eri ma ei patohwan wehwehkiong en kohla, e pwung, a sohte soangen lack of information me I tungoalenki pahn. I kin sohte patohwan ma sohte communication kan de kapakapadahr nan tungoal national government ong state. A ngehi emen senator me sohte kin iang patohwan. Mwein sohte kin wadek ahi tungoal patohwan. Ih pahn me kitail pahn sapwellimaniki, kitail pahn apwalihala. Eri, Leader, mwohn mahsanihda kapwan, mie apwal wia sapwellimatail koasoandi. I kamehlele me sapwellimatail task force, I pahn ehuong national government task force, oh kumwail mahsankihla. Kitail dehr soangen kelehpw. Nan declaration me mie, pass, tungoal summit, mie pil ahi concern kan iei. Pwe e pil pahn kakete mwekmwekid en soh, kitail pahn loss of it. Eri ire pwukat, I men peki task force en ehuong kepina oh kakete iei sapwellimamwail. At pali kosonned, ih policy makers. Eri kalahngan en kupwuramwail, I pahn doadoahk rahnwet, I nantihong pwarodo wehwehki leadership. I men peki task force, resource, resource Bangladesh. I sehse ma I soh prepare, pwe ngehi pil iang quarantine pwuhk. Sehse ma I soh, wasa mwahu, pwe sohte. Ngehi sohte men Bangladesh. Kalahngan en kepina, kalahngan en kepina. Kalahngan en kepina, Honorable Senator Ioanis. I men pwurehngete wia kaping pwehki mahsen kan me mie en kak wia sapwellimatail soundoadoahk task force en pil kak patohwan tungoalenki ansou mwahu en malinihte en tungoal kupwuren kak. I men sakarkihda pwurehng me nanpwungen Pohnpei oh national government uhdahn kasale. Task force en Pohnpei oh national government uhdahn pil wia doadoahk kan. Sohte wasa ieu me apwal. I pil kapingki kupwuren Senator Ioanis me mahsanih mwereren uken mada. Me wehwehki uhdahn kitail en kak pil ketipene kupwuratail. A I pil koapworopworki me nan atail ketipene duwehte Pohnpei State oh national government, e pil kin patehng pwe en kak kainenekene. Ni iren me doke kepinsaleh luhmwuhmw me stranded Guam de tangala pwehki medical referral sang Philippines. I men pil sakarkihda me mie nan task force en Pohnpei mie pil kisin division de pwihn ieu me pil koasoakoasoane sapwellimatail rescue mission me mie. Me pahn lel ansou mwahu, ansou me konehng, ansou me uhdahn soumwahu pahn lel. Me pahn sohte apwalih tohn sukuhl de pil medical referral. A sapwellimatail kan me ketiket de patpatohwan, me uhdahn anahne pwehki uhdahn re kin ketiket de patpatohwan. Eri, ire pwukat, e pahn kin mih nan soangen sequence kei priority pwehki kitail uhdahn ketin mwahngih men me kitail sohte men kak koaros kesinsel pwe de pwekpwekdohng kitail. A nan doadoahk pwukat koaros, dahme Senator Ioanis mahsanihada, se pahn patohwan pil lohdi. A men pwurehng kalipwa pwehki, pwe mie rongapahr kei tangatang sili me dene national government oh Pohnpei State seri lel doken. Doken wet uhdahn kasalehiong. Mie kisin wasa kei me mwein sin kasarail, ahpw pahn apwalih de wie pwe Pohnpei State wie doadoahk en patpatehng national government, palien executive, palien legislative en national government patehng, national government, Pohnpei State kin patehng pwehn kak apwalihada. Ihme dahme sansal ni kapwan ekis. Kitail ketin papah aramas te. Pahn peki pwehki Senator Moffitt, Senator Moffitt, pwehki. Vice Speaker, Co-Leader, County Officer, Officer. Men kapingkihong task force, kasalehda mwohn rahnwet, presentation mwohn rahnwet, pwe iteiten me kapata, ekis, identify, ekis apwalihada, avoid and lead, tungoal, lead upon, dahme, task force. I kamehlele me ni ansou me doadoahk pahn February 1st, doadoahk koaros me pahn ansouo legislature uhdahn. Lelehdo rahnwet legislature. Ahpw dahme, I kamehlele me ni ah lelehdo ansouo, anahne mie systematic approach ong an task force. Ngehi iang ketin 2.5 million. Kahrepe pwehki, I sohte kamehlele me legislature anahne mwahnakapw mwohni ieu me mihmi ni appropriations. Ni ansou doadoahk me kamehlele me ni ah pahn mie systematic approach, se anahne wehwehki ni ah pahn doadoahk me dahme soangen source kan me mwohni doadoahk sang loale, dahme mwohni doadoahk iang, oh ia wasa source kan pahn kohsang ie, oh ia wasa source kan pahn kohsang ie pahn kohsang mwohni state doadoahk. I kamehlele me lelehdo ansou wet pahn anahne mie that type of approach. E sohte anahne doadoahk ni list ieu anahne, dahme iet me se anahne, iet mwohni se anahne. Pwe iet mwohni se anahne wehwehki me se pahn apwalih anahne task force, anahne ansou wet, oh pil anahne ansou wet. Eri I kamehlele me ansou wet task force anahne ehukihong legislature, ehukihong koaros me mie arail plan ieu, mie arail rong iang, dahme doadoahk. Pwe I kamehlele me ansou wet kitail anahne doadoahk me ehu rahn kitail uhdahn pahn anahne open our door. Kitail sohte kak close door. So mwahu sohte pahn sohrang. A pahn mihmi. Eri ia mwomwen atail pahn handle that situation when we come. Keriau, I kamehlele me kitail koasokoasoia ia mwomwen soumwahu, ia mwomwen atail pahn handle soumwahu me mie, ia preparation en mwohni sounpar, kitail saikinte address issue economic impact. Economic impact mie ong kupwuren business. A saikinte koasoia ieu, ia mwomwen state a pahn apwalih kupwuren economic impact. Eri, kesempwalki, pwehki kitail anahne, ni ansou kitail closing the border, we need to bring also back to some normalcy. Kitail sohte kak close down, me doadoahk kitail anahne apwalih soumwahu, ahpw kitail sohte kak apwalih soahng soumwahu. Pwehki ansou wet, government insensuwed me doadoahk, kitail pay. A kamehlele me task force me I patohwan task force, I koasoiahki task force anahne be systematic in their approach. So what anahne look at things from those perspectives. Sohte anahne ren koasokoasoiahda apwal pahn soumwahu oh ma kitail alehdi, ma kitail sohte alehdi, ma kitail alehdi. Kitail anahne koasoia aramas teikan will be affected by this entire situation. Eri ih me I men kasalehda, ih me kasalehda ni kesempwalki pali koaros en mie ong. Kesiluh, ih me kesempwalki, ia mwomwen atail pahn doula sang mwurin met ni atail pahn open up office, a soumwahu pahn solahr pwarada, de soumwahu pahn solahr, ia mwomwen atail financially government a pahn move forward, de apwaliada atail pahn take responsibility. Kitail anahne me pahn doula sang mwurin mwo. Kitail pahn kak apwaliada government, kitail pahn seliada nan pahn solahr apwaliada atail doadoahk pwehki kitail koaros kitail iang nan task force. Eri, ih, eri kan I men kasalehda pwehki I doadoahk me kitail anahne from these different three perspectives, kitail en apwaliada government. Kitail en koasokoasoiahda soumwahu, sohte koasoia private sector, sohte koasoia how to move forward. Koaros kitail anahne koasoia. Eri ih me, ih kahrepen aht legislature pwunodikihda ni ansou me FSM peliada decree me ban friendship meno, pwehki it had economic implications. EPA was losing $220,000 a month. Kitail kak apwalih EPA ah financial obligation. Oh I pil rong me transshipment decree e pil amended pwehn kapwaiada domestic vessels. On the same basis me domestic vessels pahn kapwaiada, dahme foreign vessels sohte pahn, because they would have to go through the same route. Those are revenues to the state me sohte ma kitail pahn kapwaiada, then we should be able to bring the rest because they should have to follow the same. Eri kitail anahne ehupene oh apwaliada ire kan koaros me pahn mwahu kitail koaros, ia government, private sector, oh dahme pahn apwalih, ia, oh apwalih kitail dehr ong nan dahme pahn. Eri ih ire wet, ih me dahme I men kasalehda, oh. Kalahngan Senator Moffitt, mwein I pahn patohwanlahng Senator teikan, I pil men sewese ire kesempwal kau me sansal. Nan task force mie kisin division kei. A iei ehu division me pahn apwalih sapwellimatail me pahn present food security, stimulus package, recovery, oh soahng teikan. Eri, kitail mahsanih met pwe soahng koaros koasoandi sang COVID-19. A ripples oh domino effect me mie, e sarala wasa koaros. Private sector, government, oh aramas koaros, farmers and fishermen. Aio, nan task force e patopene, pil mie scheme scenario kei pil pwarada. Involve education me sukuhl doadoahk ansou wet, dahme tohndoadoahk kan kak wia patehng, in coordination with transportation me kak wiahla public in the interim period. Pwehn kak alehdo sapwellimatail soumwahu akan, oh souset akan and still practice the social distancing while government provides to them incentives to bring their agricultural products to where they need to sell. Pwe kitail en kak mahsanih ire pwukat, nan rahn duwehte business plan ieu e pahn wiawi. What do we do now? And what do we project in 5 years' time? What will happen in 15 years' time? Pwehki kitail koaros pil mwahngih me Pohnpei sohte sapwellimatail tehte en mwohni. A me se pil men patohda loale sapwellimatail food security. Kitail mahsanih ansou wet sapwellimatail wahnsahpw, kitail dehr mweidehng ngehi kan en kak kapehdi oh mwarala oh pwonla. Kitail en kak pil ketikihong sang wiepen conservation, kitail en kak wie sapwellimaniki food security kan. A ong ni stimulus package, mie committee me R&D, Commerce and Industries, tungoal re pil wia assessment kei, findings kei nan private sector, effect in hotel, effect en apehka pwe kak mie statistic report pwurodo mwohn task force, ren kak rapahki dahme pahn kak sewese kapwurehda pwukat. E sohte pahn mengei, pwehki kitail sohte kaunopehng ire wet, sounpar 4 samwalahr, pwe dene oloki wiawi pahr. E after pwarada sounpwong 3, 4 samwalahr, kitail patehng sang kan. Aio, Rom pil pwarodo me dene Israel kauhdi met nan dipwisoun wahnsahpw sang Israel loale ong liki. Ke pahn pein apwapwalihengete pein irail. Met lelehda task force e pwurehng tehk ma rice me patohwan Pohnpei ka pil koasokoasoiki. Mendahte ma mie sapwellimatail sent, ke pahn mwein kauhdi Japan, Australia, America, China. Dahme Pohnpei ketiket loale. Task force pil dikdek wasa kiset aio. Eri, kumwail ketin kupwure, kumwail ketin mwahngih me ire pwukat koaros se kin katikat. Eri dahme pwarada sang Senator Mwortko, uhdahn kaping pwehki. Pwe kupwuramwail en kak ketido, mahsendo, a se kak patohwan oh pil doukihdi pwe e pahn sewese sim committee kau nan task force. Task force COVID-19 kairehkihdo ong health. Ahpw kalaudin assessment me kin wiawi sounpihr oh soun me wia wenihmw en ritingolongodo, ritingdi. A irail me kin wia assessment pwe en kak recommend, ieremenehr patohlongodo de ieremenehr suwediong nan wasa teikan. Ong palien dominoes oh ripples effect in economy, pil miehte nan subdivision en task force. Eri, me se wan patohwan pwehki, soangen mwomwohte ni wahu, dahme Speaker mahsanih pahn kapwalih so, dahme sapwellimatail comment, se pahn patohwan nohdi. Eri a, se pahn pil patohwan doadoahk mwo ansou me pil pahn anahn kan mie, a se pahn patohwan wei kumwail en kak ketin mahsanih, oh pil ketikihong kupwuramwail kaweid, oh kamanaman ko uhdahn pahn kohsang ma e doke palien mwohni. E pwurodo 2.5 million. Kitail mwahngih sapwellimatail unallocated funds me mihmi 12 point some million. E patopato wai. Ih sent pwukat me kitail kehkehki. Dahme kahrehda ansou wet, pwehki ih sent me assurance kitail, me kitail kakete kamana oh mwadangete. Mie lehn sent kei pil mie, 55 million sang US, me million 8 pahn sapwellimatail patoh, ngehn FSM wet saikinte sansal pwehki national government pahn lao apwalihki. Mie 1.53 pil kohsang Asian Development Bank ong grant, nan 1.5 million wet, sapwellimen FSM 470,000. E pahn pil divided by four, de by population, pil saikinte sansal, oh pahn wiawi national government. Pil mie Asian Development Bank $6.5 billion ong Pacific and the territories combined. Me pahn patehng stimulus package, recovery, koaros pahn patehng. Eri, ihme pahn ansou kiset, palien executive, palien task force, pil engage with mie aramas me expert en patohwan peki rehrail. Ren iang pil patohdo pwe ren kak iang patohkepene sapwellimatail doaropwe kan me pahn kak pekihdo, rapahkihdo sent pwukat pwe kitail en qualify. Se pil ehu national government me patohwan me ansou me 470,000 kohsang nan 1.53 ADB grant o, a e kak sansala depe sapwellimen Pohnpei. Ma re pahn go by population, de re go by divided by four, national government me pahn kin decide. A kitail ketin mwo tepda ong pwurodo 2.5 million o, ekei kitail doadoahngkihla, a ekei kitail saikinte ketilahng loale. Eri, e mengei mwo kan pwe sapwellimen Pohnpei unallocated mwohni kei me kin sohte doadoahngkihla sang grant riekau education and health, a ih me kitail kin ketikihla nan unallocated, nan sapwellimatail compact fund. Kitail saikinte ketilahng nan sapwellimatail page, sapwellimatail ketikihla. Ansou me keieu mengei met a unallocated kak sohte. Doctor Dale? Speaker, presentation, Doctor Mo, kalahngan, I men, wehwehki ma kitail pahn present me wet me legislature sohte kupwurki karonge, a e de sapwung sang. I men, Saramwahu ren sen patohla de mie paper, presentation. Okay. All right. Kalahngan, Doctor. I pil men kapaiada ansou kiset me ohl me ah tikitik wadao ahpw pil patohwan Michael, iei RISCOM chair me pwukoahki palien media, kapwaiada pei, wehi pokon, pei sehse mie mehla depe nan ehu wehi, re padapadahki billboard ape pwehn sansal wehi, radio broadcasting, ih, mwohli me committee wet me patohwan adaneki risk kan. Speaker, Vice, Floor Leader, oh Honorable Member, Legislature, Bishop, Young Cat, and Conference. Wahu tohrohr ong sapwellimen Kepina Chair, iei Doctor Marcia Dalen, sapwellimen Kepina Director kan, Acting kan, your staff, tohn task force, oh koaros me iang ket patoh. Kalahngan, I patohwan wia sapwellimamwail Chairman en Risk Communication. I pahn patohwan weliandi committee wet, oh patohwanda ioaralap dahme kan de wasa kan me committee wet patohwan loale, oh wasa kan me committee wet pil patohwan kenkendohiong pwehn patohwan loale. Me kitail pil sang ni mahmahsen kan, mie kisin rearrangement kis I patohwan wia, oh ire kan pahn sansal powehdi, ihte pahn wisang kisikisik ma. Keieu, I men patohwan pid public event and panel advisory, travel advisory, funeral advisory. Koaros wiahiete, irail patohwan advisory kei ong wehi, ong tohn wehi, sang task force ong tohn wehi me pid mehlel ire kan pid wiepen apwalih, wiepen irehdi pwukoa en kapisalehd 19. Advisory wet koaros patohdahr nan YouTube, nan Facebook, nan radio. Oh ekei advisory kan mehlel me sansal ong irail akan me tungoalenki kahpwal en rongorong, pil patohda nan cable TV. Kaweid kan, kapehse kan en kak lelehng koaros, lelahng irail kan me tungoalenki kahpwal en rongorong. Sansal rahnwet, ih me patohwan mie apwahpwalih kan wet, sang sawasdahsang pwihn education, director en education. Oh ih menet me pid kapehse ong irail akan, pid iangahki program rahnwet. I patohwan mwowe, pil frequently asked questions kei pil kaunopada oh pwukoa, me koaros pil patohdo nan wiepen kapehse kan me I patohwanda. Ong hospital visitor policy, kitail koaros mwahngih me mie kisehn sapwellimatail kaweid de kapehse kan ong tohn wehi me pid social distancing. I pahn patohwanda ire wet keieu. Ahpw pwehki e sansal me ansou kis patohlahr nan imwen wini, mehlel nan ward kan, me kin pokon en soumwahu, pokon en irail soun kampio kan, pil patehng pokon en peneinei kan me kin patohla ketila ong rehn irail soumwahu kan. Pwehn apwalihada ire wet, pelien Wisdom, pwehn Director en Health, oh pelien Health, Wisdom. Oh karawanda iren kapehse ieu me peki pelien mehn visitors, kamwotomwotla de kamalaulaula sang ni me e sehse wediong emen pwehn sewese mehlel pelien social distancing. En sansal me nan kamwadahn kapehse wet, emen kapio ong emen soumwahu, oh ma mie me pahn ketila patohla rehn soumwahu kan, a kapio pahn patohieng mwohn visitor pahn patohieng. Pwehn apwalih mwohn congestion, pokonpene nan ward kan. Ire wet pil patohdahr nan wasahn kapehse kan me I patohwandahr. Doula sang mwo, ketin mahsen nan mass awareness. I patohwan kamehlele me ieu ire me kehlap nan en Wisdom me tungoal pwukoa. Paliwet en kak apwalihwei ire wet ni sansal mwahu. Pelien Wisdom patohwan kauwada Translation Committee, ih pwihn wet me patohwan kaweid kan. Ni sansal me kaweid kan me kitail kin mahmahsanih, sohte pein pwongdahsang kitail akan siripikipik. Kaweid pwukat patohsang CDC oh WHO. Ih kaweid pwukat me se patohwan wai, oh ahpw translator pwung. Eri, ire wet en kak pwilda, pelien translation team me kokouda, pwehn apwalih translate mehn kapehse pwukat, mehn kaweid pwukat, ong mahsen pwung. Pwehn apwalih kapehse me Richard Roxanne Gates me wia chairman en pelien translation. Ni materials kan oh ni ire mehn kapehse tohrohr teikan me mwahu rong padahr, a irail pwihn en outreach patohwanehr oh ih material pwukat me re kin patohwan kapehse nan pwuhsang kan. I men patohwan kapehsehte me ni mwohn arail patohiei, a mie me kei mwohn arail patoh pahn kupwur a mie outreach program kei wiawiher mwowe, kisehn program mwowe oh mwurin committee wet e patoh pahn mwurin mwahu oh rehn local chief kan. A keieun outreach wet me patohwan phase 1, patohwan wiawiher Nialem ni 17 April, oh wiawi nan wehin Nuh. Irail pwukat me pelien public health, pelien WHO, UNICEF, Red Cross, Education, patehng public health, oh irail task force en wehin Nuh me patohwan apwalih doadoahk en kapehse wet. Mwurin mwo phase 1 ong nan wehi teikan tepda rahnwet, oh rahnwet me patoh nan wehin Nett. Niare. Lakapw re pahn patoh nan wehin Madolenihmw, Niepeng nan wehin Kitti, Nialem nan wehin Sokehs, oh Kaunop nan wehin Kolonia. Nan Kolonia. Phase 1 en sansal me kapehse wet pahn doke irail community leaders kan, soumas akan, pelien dal akan, oh kapehse wet pahn iang peki sapwellimarail arail tungoal sawas ong Nan kousoan. Kitail ketlahng mwowe, mehn patohwan sair ansou kiset, social distancing. Social distancing, irail akan me patohwan seli kapehse pwukat. Pil iang sewesewes kapehse, kawehwe, ia wehwehn social distancing rehtail mehn Pohnpei. Sansalen, sansalen, keiros mwahngih me social distancing kawehwe Koht. Sansal me nan ehu kisin peneinei, e sohte kak ketin kasik me peneinei pahn tohrohrpeseng eri nan erein ansou me kitail ketin, kahpwal kitail ketin. Eri kawehwe me Ringwood iang sawasawaski, iei ehu kisin peneinei ren ehupene oh ketiket patohwan tehpeseng ren tungoal kan. A ieremen mahs re patehng kapokon kan, ieremen mahs re mwomwohdiso rehn peneinei teikan, de luhkehde peneinei teikan. Ih kawehwepen social distancing me kitail doulahng hand washing stations, sansal me pelien pali kei me sawaskidahr hand washing stations kei. Kerenieng wasa business kan koaros me kitail ketin mwahngih oh me mahsanih, mie hand washing stations mie. Pil mie wasa kei me pil kaunopada arrival area nan airport oh nan seaport area. Mie ni special election me kitail ketin kaukaunopehng nan July. Pelien RISCOM pil patohwan lewien election commissioner kan oh pali teikan, pwe kawehwepen risk, wiepen apwalih doupesen en soumwahu en pil kak mie nan wasahn business kan. Iren ire wet pahn kak sansal ni oaritik ni mwurin wehwehpene kan en mie. Doulahsang mwo Social Security. Mwein ni oaralap, I men patohwan kahto me nan sounpwong wet, tepda nan sounpwong wet, pelien Social Security kaweidkihda wiepen alahldahn sounpwong, tepin sounpwong wet, oh pakapakairehr me sang lepin depe, depe pahn tepda lel iet, tepda iet lel iet ni 30. Oh en patohwan kaimwisekla ehu ire me sansal, sansal ketin mahsanihdahr me pid billboard. Kepwukoa, oh I patohiengehr rehn task force, oh I patohiengehr rehn RISCOM, en kaunopada billboards kei me pahn kasalehda, kasalehiong tohn wehi ia mehlel status kan me pid, me pid soumwahu wet, me alehdier soumwahu wet, me mwahula, nempe kan me saikinte mwahula. Oaritikpen ire wet pahn sansalda oh kesikpen me billboard riau pahn onopadahr oh kohdahr ni ansou. Mwein ni oaralap, Kepina, Lieutenant Speaker oh Michael, I kak patohwan wiliandi RISCOM kiset oh patohwan saikinte. Kalahngan. Kalahngan, RISCOM Chair, pwehki Senator Iwanuki en mahsanih pahn information is power, oh dahme kesempwal, committee en kak kin separate wehi dahme wiawi. Patehng dahme sansal kei mwuhr, billboard kei me pahn patohda wasa kan me aramas kak ketiket sili. Oh me mahsanih mehn kedepen me mie wasa kiset sahpw wet, me depen confirm case oh me depen me pil ketin salehdikilahr soumwahu wet, wasa kan saikinte mwahu. Pwurodohng dahme economic stimulus package o pwehn sewese central mwohd. Aio sang ni doadoahk mwahu en keriaun kepina oh acting director en Treasury, apwalihkihn oh mie company ieu pahn kereniong pwurehng kapwaiada doadoahk ieu me irail tungoal tohndoadoahk pwehn kereniong me silipwki. Oh company wet pahn kereniong pwurehng doadoahk. I pil patohwan keriaun kepina oh acting director en Treasury ara apwalih wet, private sector staffing e pahn pwurehng doadoahk rehn me silipwki. I pil men tungoalenki ansou mwahu, kitail kak pil donation ma pein arail pwehn sang education me sewese kitail sign language rahnwet, kitail pil minin soanamwahu pwe kitail sapwellimaniki mehn kawehwe ong wasa kan me disability kan mie. Ni mwurin sawas en rahnwet, se pil pahn patohwan tuhwong disability kan, se kak diarada dahme kitail pahn kak sawaskihong irail nan ansou me COVID-19 patopato rehtail. I peki recognition ong pein arail pwehn. Senator Joseph. Kalahngan ong Kepina, oh I pahn patohwan nan tungoal wahu pahn kupwuromwi. Keriaun Kepina, pil pwehki wahu wet, sapwellimomwi cabinet kan, staff me iang wahu tohrohr pahn kupwuren Speaker, iangahki presiding officer kan, Vice Speaker, Floor Leader, Honorable, iangahki Honorable Senator kan, stakeholder kan me iang patehng koaros. I tungoal kaping, pwehki kesiwet en wiawi, oh mehlel me pil kapwurehng ei tungoal kaping ong task force, ong task force kan me pwehki I patohwan me re inenen pwangadahr, uhdahn wiewiawi arail kak koaros, apwalih irail. I tungoal sounpei item kei me I men kasalehda me sansal me patohsang ni presentation. Keieu, Doctor Kalen Patuwek, komw kasalehda mie sapwellimatail security point ieu ni rahnwet. Eri, mwo I daperedi sang komwi me ih wasao me pahn kak en determine, initially determine nehnepeseng aramas kan ia wasa me re pahn patohla ie, iei me mehlel. Met me wehwehki me I men assume me mie medical staff patoh nan checkpoint me pahn kak wiahda determination o. Medical staff, ansou me re kin training kohieng, re kin security. Eri, data ko, kalelapak ong aramas me pwarada, so. Keriau, COVID quarantine, komw patohwan mwadang kapwan me mie mehwel emen patopato nan Chinese Town ansou wet. Mehwel emen. Mehwel emen ansou wet. I kak idek ia wasa re patohsang ie oh mehnia. Mehn Pohnpei, observer, task force, rahn 14, Iuhk, rahn 14, Okay, ansou wet I kak patohwan me kak mweimweilong irail akan me patohdo nan sehd. Oh ahpw me wia mehn Pohnpei observer. Wia, ire kesempwal ieu, item koaros, oh pilipil oh anahn sang ni quarantine o, emen me pahn kohda rahnwet, pahn mehn Croatia, oh captain, Peneinei me patehng nan China Star, sang DUI, isolation ward, rahnwet test result pahn kohla negative. Okay, kalahngan, okay, I kak confirm ei tungoal wehwe, irail akan me kak patohlong de nansed, very selective. It's on case by case basis. Case by case, kalahngan. Keseluhn ire me I men sair me pid testing kit pil kaping ong US Embassy, me pwuki me mie. Oh misihn riau komw kasalehda me mie, misihn riau me pahn kak wadek test kit. Misihn riau me peidi rahnwet, ehu test machine me pahn mihmi, patohwan atail mwohn test kit ong atail total me siluh, sapwellimatail misihn riau, ehu machine. Kalahngan, I kamehlele me sang ni pil kasalehda kan me mie me test kit pwuki pahn mwein sohte kak, mwein sohte itar, mwein sohte patohwan. A mie pilahn en task force en katohtohwehla oh pahn mehnepe, mie kendo, kitail pahn kak en kasik, kitail pahn anahne. Kalahngan, mie pwuki pahn tepda every week, supplemental numbers, numbers, 100 by 100. Ahpw patohwan, targeted approach strategy on that. Pil misihn riau me mie, kitail kasik me pahn itar apwalih ma wiepen test kit pahn anahne naudila, pwe testing en anahne naudila. Oh ma soh, a mie pilahn en ehu de riau en wadek matail. That's a good question. I don't even really answer that, but for our sake, I don't think it's gonna be enough. That's why we're going to border control, quarantine, and that's our best bet to keep the disease out, is to strategize our border control. Eri, me siluh, ire siluh me patohwan ong Komoken Airport, keieu testing capacity me MMA, formerly Misco Beach, everything will be relocated there instead of the hospital. Kesiluh, deterrent of the disease in Hawaii until it reach a peak of those times. Then it's for us to consider a safe time to bring people in. So those are the three factors in place for us. Kalahngan, pahieu ire me I men sair ong protective gear ong kumwail medical worker. Mie ansou wet? Ekis me mie, ehu donation kohsang America, through US Embassy. 2.5 million, ih me songosong, ong the next 3 months. After 3 months, after that, then expect another submission to you. Kalahngan, ong atail ire, I men kamehlele me mie kaunopada mie, I men alehdi additional confirmation. Ma pein ehu mie case rehtail, ehu case pwarada rehtail rahnwet, mie wasa aramas me pahn apwalih? Wasa me pid isolation, pahieu, confirm, under suspect or PUI category. So far we have four rooms in the isolation ward. Every surge might go beyond that capacity, surgical ward will be converted into additional. And then after that, number keeps going up. The plan in place is to use the med school gym and classrooms. Our plan is, the ideal plan, we have to put everything out there. So once the disease comes through the port, we contain them out there, treat them, and then release. stay out of the budget. Nan, I men pwuralahng ong shipping, mehlel ong tohndoadoahk en PPA irail me kin apwapwalih stevedoring. Irail akan me kin patohla oh pailadihong sohp kan me kin pedolong. Mie protection protocol in place me pahn keieu protect irail oh keriau, minimize the kasohrehsang risk en ren kak contract virus o. Oh mie assurance ieu me re sohte human contact. Senator, I men sewesehte mwein mwohn Doctor Talme pahn pwon me kasalehiong kaidehkin ong mehkot, a wiepen PPA, I kin iang kasalehiong task force, wiepen PUC nan Rahnwet. Eri irail pil iang patohwan sehse rahnwet oh ma pil kawehwe sapwellime keinemwe, I patopatohwan apehka pwe ni patohwan wia weliepen aramas, ma aramas pahn peikiong ie, I kak sewese task force kak iang kawehwe. Kalahngan, ma I patehng sakarada wa me tieng mwohn kan. Pwe sakan sapwellimomwi peidek kan, ong pilot oh sapwellimat tohndoadoahk en PPA, mie PPE equipment me, de PPE gears me available rehn irail, re kin doadoahngki ansou koaros, oh uhdahn re kin minimize contact ong tohn sohp kan. Eri ong dipwisou wet mie, se kin uhdahn apwalih wia kapwan sente keiong aramas ko social distancing, wia pwukoa koaros. Ong pwihn en stevedore me pil offload container kan. Kalahngan, pil duwehte, stevedores kan en BESCO, kin mie arail dipwisou kan, se pil kin ketehk irail, arail pil kin wia arail operation program. Stevedores kan sohte kin patohda pohn sohp, duwehte sohte kin patohda. Se pil kin apwapwalih irail enforcing, making sure me re sohte patohda pohn sohp, de pwihn en patohda, de mie contact. Kalahngan. I men ekis sair presentation RISCOM oh regional government information me kumwail patohwan wiewia, I men sawas mehlel nan social media, kapwungki amwail kin kadakadar nan social media pwe irail akan me mwahngih patohwan doadoahngki dipwisou ren kak wadek oh pousehla irail akan me sohte mwahngih. Keieu me pid Public Events Gathering Advisory, nan sapwellimatail order me mie met ni patohwan wai strongly advised, ni uhdahn kaweid ni kehlail. I am going to translate the enforcement. Mwein tungoal peidek pahn nan public, Director of Public Safety. I am going to strongly advise to translate the enforcement ong mehlel ong gathering. Ma komw kak ekis sewese kawehwe sapwellime polis kan wiepen doadoahk me irail patohwan. Kalahngan, mwein tungoal sakarada, Speaker, Floor, Chairman kan koaros, member kan koaros, kitail koaros. Ni oaralap iet kan, sapwellime pekipek ketiket wiawi wehi ko kan. Ih me se kak wia, pekipek ketiket. Pilada kan doadoahk mie, pekipek ieu pahn pwangkihda presentation men en kak apwalih doadoahk wet. En kak kihong ni, en kak apwalih doadoahk wet. Ansou wet, pwehki dahme kitail ketiket, pekipek ketiket me wiawi, se kin pwarek, se ehuehng municipal government, police department kan, pwarpwarek wet kan, pekipek rehrail en kak apwalih inenen pekipek me wiawi sang ohpis en kepina mehlel social distancing oh, ia, advisory kan me mie. Ni oaralap. I kak doadoahngki ehu example, pwekada ehu social gathering me wiahki example ma komw kak kaweid ma task force me pid kaudok. Ia, sapwellimamwail dahme tungoal, ia, doadoahk apwalih. Kalahngan, pil soangen mwo pekipek ketiket wiawi en ren kak maintain, ia, pekipek me mie. Sohte mwein, Chairman en task force, task force pahn kak kaweidki ire department ni pekipek me ong en kak apwalih pwukoa. Dahme kahrehda ire department pwehki e sansalasang nan wehi kan me soumwahu wet mie rehrail, me social distancing, kahrehda elehda mie curve. Eri ire pekipek oh wiawi. Ahi kamehlele ma pahn lel ansou ieu, a udahn wia me doadoahk pahn mie, ma kak enforce, ma kak sokala mwowe, ma kak apwalih doadoahk. Kapingki doadoahk me mie pwe I kamehlele me mendahte sohte soumwahu rehtail, a kitail take an extra step, take caution. Met me I kak wehwehki me doadoahk me sapwellimomwi officer ko pahn patohwan wia, me dehr ren patohla irail irehdi kaudok en wiawi, ahpw en kakehlailih wiepen. Ih me mehlel. Pekipek me wiawi. Ansou kis samwalahro, se wehwehki irail municipal police kan, e mwein, pekipek mwein sohte nohk wehwe, irail lella wasa kan oh ritingidi. Se pwurehng kawehwe me pekipek pahn wiawi. Se kak, wehi pokon anahne accept patohwan. Se kak ewe wehi pokon. Eri, I pahn pwurala me pekipek me wiawi lel ansou wet. Kalahngan Director, I patohwan kapingki pwe ma kitail pahn enforce wiepen doadoahk ieu ni wiepen ieu, a en kak pahrekiong koaros. Ahpw mehlel me pid wasahn marketing sakau. Pwe I patohwan rongada me mie me sapwellimatail police kan patohla close-ihki, a mie me marmarked alpam sohte wiepe wiawi. Pahrekiong pwehn enforcement en kak pahre, en kak consistent. Ih tungoal pepehm me patohwan sansal, tungoal ansou, pahrekiong me, mie, ansou me kitail pahn Senator Joseph, Senator Perez oh Senator Edgar, sapwellimaniki ansou a, I men sewese pwe kesempwal wasa me pwuralahng social distancing o. I pahn sansal Senator Murphy ni kasalehda ni kapwaiada lel kupwukupwure nan atail pahn apwalih COVID-19, a dahme pahn mwurumwur. Pwehki tohn wia sakau kan, re pil wia sakau pwehki elen nohn teio. Re anahne season. Eri, pwuralahng social distancing o, pekipek, karakarahk, oh ngidingid me mie ansou wet. Pwehki kitail ketiket nan irail wei me kitail sohte mwahngih ma e pil patpatohier rehtail sang ni symptomatic case me kitail mwahngih me sohte kak sansal. A ma kitail pahn ketiket nan irail wei me uhdahn pahn confirm mie case ieu, a mwein kitail pahn ketiket sang nan irail wei pekipek ngidingid. A mwein ehu me pil patoh me pil kehlail sang pahn patoh. A ong ni irail en ansou pwukat, I mih patohwan kihong palien Commerce and Industries and R&D ren create soangen scenario kei me pahn apwalih en kak dukiong de peikiong dahme task force apwapwalihong social distancing, me karasepe sakau, ahpw ni ansou wet en create scenario me pil mie source of income ong pwihn me men wia sakau pwe ren ale sent, pwe ren pwain rice de something. Me wehwehki, ma Senator Southern Yamauchi me pahn ketikihda sakau pwe e men pwukidehng customer eh, oh talail me kak wiawi samwo. A R&D me Commerce and Industries, research around the world, ren kapwurehdo pwehki instead of sukidi oh wehwehki, a mwein kitail kak met me pahn save, pwe en kak apwalih distance oh same income pahn pwurodohng Senator Yamauchi, en kak pwainda rice oh met. A ihs me kak tungoale, se kak donate me, en kak pwainda rice oh, pwe en kak alehda pweinen rice o, a mwein patohwan me kan pwe uhdahn realistically speaking, a ih me kitail mahmahsanih. Pwe sapwellimatail ketiket en Pohnpei rahnwet, e weksang Palau, e weksang Iap, ih me kahrehda kitail mihmi kesempwalki social distancing. Eri pekipek, e doke palien konot, sakan, tungoale sakau, palien sarawi, pwehki social distancing me mie. Eri kitail en kak ketin kupwurpene pwehki e sansal wasa koaros nan sampah ma e pil pwarada irail wa, e idek. Ahi kapingki dahme mie pwehki inou koaros ih soahng me se men patohwan pwehn kak kahluwalahng kitail dahme kitail pahn check, kupwuren. I men karakarahk pwihn perehn ong Senator Perez, ma pil kak pil kak riau de 14, koalarahng ma Senator Edgar, pwe kitail pil ketiket nan pwaraman sawas. Kalahngan. Kalahngan Chairman. Men patehng ahi pahn ketiket, tungoal kaping pahn Task Force. Kaping ong, iei tungoal reinforcement, men task force. Mwohn, men patohwan dahme menseng rahnwet ni PTM legislature patohwan copy resolution ieu sang Congress, Congress Resolution number 21-178 CT2. Nan resolution wet, I patohwanda wasa kis me kehlail patohwan me resolution wet sohte state kak wiahda ehu koasoandi me pahn wekidala. Kitail kak mwahngih. Oh menin resolution wet, I patohwan me pahn ikidi Mei 30. Kin mei tungoal kaping ong serepein me menseng rahnwet. I men patohwan ehute kepina me serepein me wiawi, census me wiawi 2010, kasalehda me aramas me pahn tohrohr, me silikid pahn sounpar 10 sang. Wesen sapwellimatail mahsen, pahr et ehu census pahn wiawi. A me I sang pwalki, serepein me se sign up, sohte me sign up ni atail rahnwet. A pahn patohda nan mwein YouTube de wasa kis, I sohte pil patohwan ia uwen pein kawauwih pwukat se wasa pahn lel ie. Komw mahsanihda pwukat me kumwail pahn ketila tuhwong irail kan me sapwellimatail tohn kehn tohrohr. Komw kin kak mwahngihte me census 2010, ih census me GPS wasa me aramas pwukat koaros patopato ie. Kumwail de patohwan oh ketpeseng patohwan nan GPS. Ei tohn pekipek, mie sapwellimatail organization ong sounparamas ko. Serepein patohwan me sang special education. Kitail Pohnpei State iang patehng state kan koaros, kitail iang ketiket pahn menen convention kan koaros me FSM kin kamanahda. Kitail patohwan ratify Convention on the Rights of Persons with Disabilities in 2016. Pahn convention wet irelaud pahieu, iretikitik siluh, e iraki pali kan koaros en kak consult with organizations of persons with disabilities. I patohwan iang tuhwong task force kan tohto. I men patohwan peki ma sapwellimamwail doadoahk e kak lel sang aramas pwukat koaros, pwe nempe patohwan tohto. Ei tohn kapatapat ong dahme mie kan ong address, ma pahn kak, kitail en kak kapatahieng, en kak mie curfew hour. Kitail patohwanehr dahme mie good practice kan me mie nan country kan me irail lelehr nan irair en soumwahu. I patohwanki met pwehki kitail mwahngih me kosonned me kin kapw, me anahne aramas emen en kak apwahpwalih ansou reirei, en kasaleski poadoke. I patohwan esehda poadoke, iang irail poadoke, ahpw se kak wiahda kehlail. Ngehi, I esehla wiepe, I esehla wiepe. Kepina, men mwarohng peki koasoandi pwukat, reinforcement en kak wiawi. Ma konehng en kak mie curfew law en kak mie, a mwein pidongki pwihn kauda kosonned. Mahs, I kin patohwan Gloria sang Madolenihmw, mie pwuh ieu kin wei. Ma nahnepen pwuh en kak pweipweida ong wehi koaros, Kepina, I patohwan me China sawaskihdo 5 million ieu pwehn repair compound. I kak peki rehrail 5 million mwo, kitail kak COVID-19. Oh I patohwan kan doaropwe kan me mie construction pil wiawi. Men peki palien T&I en kak tehk. Kitail paiamwahu, sohte kisiniei laud dohng Pohnpei. Dohng kan me wiawi en kak pil tide through. Pwe ia duwen kan kitail pahn pwihn soumwahu wet nan ansoun menimen. Ahpw wasa kan me kaunopada I pirekisang. A pahn kaluhsehla mwahu mwo. Oh doadoahk mwahu kan me mie, sansal mie nan Kolonia, I men patohwan peki Kepina oh sapwellime task force, pwe en kak expand nan wehi teikan. Mie dispensary nan wehi koaros, oh e pwel mwahu me mie Pohnpei State, en pil wiawi nan dispensary teikan. I sohte patohwanda wilipen telecommunication nan task force. Patohwan, mwein, me se iet me sang. Kitail kak utilize, pali wehwehki cell phone users, I patohwan wia tohn research, mihmi, patohwan aramas 500. Eri, a mehn kitail men rong wet en kak lel wasa koaros, a kitail utilize telecom. Pwe dahme pahn anahne en kak kekeder nan wehwehki oh nan cell phone kan, I patohwan kak kamehlele me pahn kak mie cell phone nan ehu peneinei. A soahng kan koaros me mwekid pwe wiawi nan Kolonia, kak pil lelehng, pil Madolenihmw, oh Lakawea. Keimwseklahn, kapehla kosonned, kitail koaros mwahngih. Aramas emen pahn sehd lingan, nektai, sehd pereira, ahpw sohte pohn polis, sohte kak wia. I men patohwan peki ma enforcement en kak patehng wasa kan koaros me sapwellime task force pahn patohwan. A mehla mie, pakair mehla, ren tangala. Oh kaidehk ren kak ren pwurala wasa. Duwen sapwellime tiahk, en kak, ma kak iang kesihada nan nahs oh deliver mehkot, nan wia. Pwe ih wasa pwukat me kak kamwadang peseng rohng kan me mie. Me I patohwan, oh kitail anahne en kak kakehlailihla. Kalahngan en Kepina, diren mwohni ieu me komw mahsanihda kapwan. I men pahte mwohni pwukat, mihmi nan sapwellime pokit. Pwe I pahn pekihda pwehki irail kan me tiwala, dahme mie ansou wet ong test kit kan me mie, ren kak kesihirailla oh sompihr patohwan irailda nan wehwe kadarehdihong Pohnpei. Ahpw ni mehlel Kepina, kaping dahme mie ansou wet. Irail peneinei kan me, irail peneinei patopato liki, I kin iang tuhwong irail oh kaloalamwahu irail. Irail anahne wahn tuhke mwahu. Pohnpei wet, soumwahu wet irail liki, karasahiong atail inoukihda kitail kak mahweniong wehin Amerika. Iei sohte sapwellimatail tehte, a kitail men sapwellimatail aramas kan, e patopato wasa ni soumwahu nan irail men patopato Pohnpei. Kalahngan en serepein, komwi en mwahngihte me wasa kan me kin doadoahngki sign language interpreter, pwe irail awa ieu kitail en eisek. Komw anahne claim Kepina kitail en eisek awa ieu. Ong kawehwehte nan task force, mie weliepen FSM Telecom, peilapalap me Lassen Kiakis, ahpw pwehki mwein patohwan peneinei rahnwet ah iang patehng. Ma patohwan, kihpene wen koaros, PPA, PUC, en kak patehng task force en kak. Senator Edgar, mwuri Senator Harris. Kalahngan pwurehng. I patohwan, I pahn iang patohwan nan advertisement. Patohwan iang patohwan. Eri mwohn ei pahn patohwan doula, I pahn wauneki komwi, Kepina en Pohnpei, patohwan wauneki Speaker, wauneki Lieutenant Governor, Vice Speaker, kitail Senator kan, ia, Cabinet kan, oh kitail koaros me pene nan tehnpas nan pehrewen. I patohwan kamehlele me kitail koaros en mwahngih me Pohnpei, ih kitail me pei, kitail sekereirail, kitail misinstahr, kitail appointed, kamanaman. Eri, koapworopwor en kahlap ako en Pohnpei, kitail, isihsih kesempwal ieu me kitail. Kahrehda, I kamehlele me kepihsal eh duwau saikinte leledohng Pohnpei, a ih me kitail keieu anahne kitail en ketin focus ong pere, e kelehpw. Soahng koaros me anahne task force me Kepina, Lieutenant Governor, piladahr, I ese me pilipil keneinei ieu me wiawi, re weliando kempa kan me kesempwal, kohki kohn apwalih wehin Pohnpei. Soahng koasoandi koaros me wia, en kak en kakehlaka doadoahk en soumwahu kepihsal eh duwau patohdo Pohnpei. Kahrehda, mie doakehlail kei pahn mie, me kitail pahn pil sapwellime. Ma mwahngih doakehlail, oh limpoak, e pil kemehla aramas. Kahrehiong aramas nan kahpwal. Kitail koaros en ese ma kitail peneinei. Me rie me sisi me nek samwa riek samwa pahn kepihsal eh dala kio nan sahpw nan ausko, mie mwohni ie. Sehse ie. A kitail pahn nohs nan dihmw pweren patohdohng nan Pohnpei wet. Oh irail leledohng Pohnpei wet, a pahn nan re wa soumwahu. Eri kak, ia, kahrehiong kahlap ako pwoula, kepihsal eh dala, kepihsal eh dala. Eri ia pet me I patohwan me peki kumwail akan me Kepina, Lieutenant Governor, piladahr, kumwail en doula nan doadoahk, en kak en apwalih doare kepihsal eh dala patohdo. Pwehki ansou kiset, uwen mwohni me mie, kitail consolidate nan tikitik. E pahn spending, a ma kepihsal eh dala lel Pohnpei, spending pahn outside. Pwehki e pahn anahne ie apwalih soahng kei me keiloak. E ih met me I patohwan iang pwukie, pwe ma kitail ketin ansou wet, kumwail en kak en doadoahk sang. Kalahngan. Senator Edgar, mwohn ei pahn patohwan Senator Harris, pwe patohwan curfew, pil patopato rehn task force. Mie discussion pwukat pil wiawi. Pwuh me pil wiawi, kuloak 9 lel mihmi ahte kolokol. A ma e pwong sansal wehin Pohnpei pwon, pil mie patohwan wet pwarada nan task force ma e sohte konehng mie nan wehi koaros pwehki kaidehkin soahng COVID-19. Ahpw nan ansou ieu mwo me emergency wiawi, duwehte soahng Hawaii, earthquake, tsunami, e pahn wiawi, a pwukat pil wia signal kei ong kitail. A pwukat e pil wiawi, pwukat e pil wiawi, task force pil wiawi. Senator Harris, komw sapwellimaniki. Kalahngan Kepina. Wehwe, wau pil ong Kepina, wau pil sapwellimaniki Cabinet, Speaker, Vice Speaker, Honorable Senator Harris. I men iang patehng sapwellimen kaping mehlel ong irail task force en COVID-19. Ahpw I sohte pahn mwohn tei pwuhda. Task force o, elehieng ei pwiliwante, ei peneinei rahn eisek pahr. Ih, dene, I mih tehto ire me sansal nan Doctor Garland, ia mwomwen dahme kitail kilang ia, kitail poahsoan kihda ia mwomwen atail pahn kak pwurala. Ele dahme Madam Chair, oh, kasalehda. Mwohn back to normalcy. Mwomwen factor me sansal, kitail downtrend en Guam, ei, uhdahn ire pahn sansal pahn mie, pwehki I wehwehki sang ahi pahn kasalehda dahme wiawi Guam. Ehuehu community police kan sisile community. Ehuehu village. Sohte tohn ehu village kak kohla nan ehu village pahn kohla. Kahrehda soumwahu ie report. Measure me re wiewia duwehte dahme re wiewia duwehte Hawaii, arail attempt en soumwahu report. Kitail pahn poahsoan kihda ire ko pwong, patohwan men te, tengada Pohnpei ong mwahu. Ahpw kak elehieng soumwahu, ahpw pwehki sansal me soumwahu pahn kohla. Rahnwet, mwein ihr tohk pehkan director en mwohni pahn kak mwein, mie rongen me dene mie vaccine dier. Irail top scientist in US kei ko, re pahn vaccine. Rahnwet re mihmi nan stage 3 testing en vaccine. Kasik me mie nan fall, nan kahpwal, re pahn sohte immune neirail first responders. Eri mwurin ah pahn doadoahk, mwurin mwo kohla pahn doadoahk mie irail. Mie kasik me dene nan spring next year, vaccine mwo pahn kohla into world distribution. Eri, ma iei mwo, kitail pil kilang kesempwal kan. Kare nan Pohnpei soumwahu de leledo. Kitail koaros kamehlele me lokaia me soumwahu pahn leledo, kitail kak take all the precautionary measures. Soahng kan koaros ahpw uhdahn pahn affect en. Pwe kitail wehwehki ma kitail lifestyle. Oh. Kitail nan Pohnpei oh soahng kan, kitail nan Pohnpei. Oh ia, soumwahu lel Amerika, I men doulahsang, I men uhk. Eri, I kilang ansou me uhdahn soumwahu pahn sang met lel fall, the spring next year. Ia pahn mwomwen sukuhl sang rahnwet ko. Ia pahn mwomwen sukuhl, ia pahn sukuhl. I kilang FSM nan resolution me re kamanahla, re sair manaman kan me re lel interstate commerce. Re sair laid up there. Kitail ih wasa mwohni laud kohkohsang. Rongen President wiahda, Secretary Congress wiahda, koasoandi, pwe ren kak apwalih atail manaman me kitail. Mehlel, manaman me kohieng kitail ong mwekid sukuhl neitail. Kitail pahn kolokol, kolokol, kolokol. Mwein I kasalehda ire pwukat pwe en kak wia iren kupwurei ong task force kepina. Kitail koaros. These are mere time frame. Kaping mehlel dahme presentation me wiawi sang task force en coronavirus. Re kasalehda prevention ire kan me re songosong en wia kak tohre. Oh kasalehda ire kan kaunop en arail pahn. In case soumwahu pahn tohre. Ih ire me I kesempwalki, kesempwalki sang Madam Chair, mwo, mie back to normal. A iei, I pahn pwungki soumwahu kan, rehn me kohkohla, kohkohla lel, let's say spring next year. I pahn mwomwen kitail, seri kan ma sukuhl lel spring next year. Mwein nohn task force ni ansou wet, kitail koaros en soangki oh koasoanehdi dahme sansal sang Chair mwohn. En mie framework, kilkilenglahng, eri mehlel, kilkilenglahng dahme kitail pahn kak kapwurehdo ong manaman kan me kitail anahne. Eri koasoakoasoia manaman, I wadawad resolution me mie sang council. Mwein konehng en peidek mahs pwe mie wekidekla wiawi ong sapwellimen Kepina declaration of emergency me pahn irail pahn siseh kan en soh, pwe soh, irail delong dopo. Mwein sansal me ong pein ei wehwe, e duduwehte lel mwahn, pwe kitail, mehkot me I patohwan nan doaropwe me mie wekidekla ieu. A ma iei, a dahme sansal nan resolution me pahn patohwan, a mwomwen re kilkilenglahng nan Mei, ni imwin Mei, re pahn pil langada seiloak mehlel ong domestic travel, a international, re mwomwen pwukoa kesempwalki irail soumwahu ko, kida pwehki re pwukoahn mwohni kokohlahng soumwahu. Eri kesempwalki pwehki mwein irail soumwahu ko, pahn save mwohni. Pwuralahng dahme sansal sang Floor Leader me, ia mwomwen Sunday school ko, ma re pahn kak iang kohdo de soh. Sansal me pwe mwomwen nan irail resolution, re koasoiahte irail expert kan, oh soumwahu finder. Eri soumwahu pwukoa wasa. Mwein mie kahrepe. Mwein ih me I kesempwalki task force oh irail koaros, en uhdahn mwahu dahme sansal, framework en doadoahk oh wia, ahpw kitail en uhd dahme sansal nan report ko. Kosonnedi, mwomwen framework me pahn set timeline ong ia wasa kitail kilkilenglahng. Mehlel ong, keieu pwukoa kesempwalki sukuhl. Ia sukuhl ma keieu. Kalahngan. Rong, Honorable Senator Harris, I pil koapworopworki mwomwen Kaunen Sukuhl, Director Edson, pil mie plan kei me patpatohdiong task force rahn koaros. Ni soangen mwomwohte I sakarkihda rahn keieu me kihla, pwuratail e sohte nohk patpene ansou tohto sang me. Ahi kapingki pwehki dahme mie rahn wet, kitail en kak kadokepene. Mie pil soangen mwomwen gaps analysis me mie nan ehu ehu kempa, education, health, soahng pwukat. Eri ohpis en sukuhl pil mie adowe. Director en sukuhl pil tungoalenki, pil sapwellimanki assignment ieu en kak ehuong Secretary of Education, pwehn kak apwalih oh tehkohsang ong kitail sukuhl kan, patpatohdi oh me sansal ni kaman me de investment. Ahpw kapwurehdo pwuratail task force o tungoalenki oh sehla kin pahn apwalih lel koaros. Eri ma mie stimulus package de soangen framework ieu me mie, I koapworopworki, a pwe koaros patpato rehn task force. Ahpw wia ehu ehu kisin component en main task force o. E uhdahn poahsoan pohn dahme Senator Ritter mahsanih. Kitail sohte kupwurki kepina mehkot de soumwahu en lelelohng uwen kak koaros. A lel a soangen irair ieu me pahn miehla vaccine ieu me pil sansal sang rehn Chairman Jay oh Honorable Harris. Ma pahn mieier, a kitail pahn ketlahng nan sapwellime plan ko pahn wia. Pwurodo tohn sukuhl, mie laptop kei kohdo rahn kei me sawas mie. A iei ehu plan me kempa sukuhl pil songosong en sukuhl ahpw uhdahn kitail require kitail en kak kanekehla certain number of school days pwe ren kak en graduate oh kak patohlahng nan ehu. A director tungoal sapwellime unit pil wiewia ahpw mehkot kohla pwe kitail de lel wasa kis a kitail pwurodo high school qualify. Eri a uhdahn plan kan wiawi oh mwail pwurodo pwe timing kan pil mie, I pahn patohwan mwein pahn patohwan mwein kaisek mwahu dahme koasoandi oh plan kan. A ni oaralap, mie plan kan pil wiawi. En kak pil lel nan summer, en kak pil mie mwekid en kak. Senator Lena. is finished, me pid translation of the package me, you know, mie, package me. I kamehlele me all the translation that was translated, distributed, but koaros aramas me sohte wilian doadoahk. Aside from that, the awarenesses, e sansal me sometimes this week the trip will be going down south. And we have development task force to visit or at least awareness to impact in that the outer islands. Amen. Response plan, noun DPO. Sapwellimatail seiloak me koakoahda pohn Voyager, ni 23, ni Niehd. Koakoahda PIO ki kesehdi wasa pil patohwan. It's just sansal nan the opening presentation, how many presenters are presenting today. So pil kak iang wehwehki the questions that we're gonna be asked and that how we, you know, the presenters and kak sansal how many more or? Chair, Doctor Arsene? Oh, yeah. Vice Chair, Director Carl. Your presentation, present to you. Kalahngan Kepina, ih presentation me ngehi oh Sal, sang DPA se pahn wia mwomwohd wet, ahpw mwomwohd kitail sair koaros. Ma, kupwuramwail, kupwuramwail kalelapak kan, ngehi oh Let, kupwuramwail sen kak apwalih wasa kan me pahn anahne. Okay, a kesempwal presentation kan, so anahne en apwalih, pwe ma kitail ketla lunch, konehng sohte sewese sapahl pahn okelok ehu ohlek teria. Pwe kitail sohte song kapwuhsang rahn. Wia pwekpweki, tangai anahne tungoal en sawas. Speaker. Pahn kupwurki kupwurki rohkada. Na, pahn konehng, I pahn peki pahn kupwuren Speaker oh member kan, Honorable Senator kan, na, sohte mwahl kaweid, pwe anahne kupwuratail en kak sang pene pwe keriau peidek koaros me pwarada de keinemwe, task force apwapwalih, ahpw en kak sansal, me mie ehuehu rahn en kak kadokodok. In terms of human right abolition, irail foreigners, Mwohn ei pahn patohwan Seaport Manager, pwe mie Doctor Kitaki oh Doctor Patrick Allen, audaud ahpw kin patehng Seaport Manager, ia, Mensiola. Ma mie uwen sawas ieu, saw komw kak sawaskihda, komw kak sawaski, kitail kak pil wia doadoahk, kitail kak sawaskihda palien met ko. Kalahngan. Kalahngan, Vice, ong DPA, wia sansal rahnwet me pakpakair me kuloak 6, udahn kehl pwukoa koaros koaros. Sohte aramas pahn pwukoa nan. Ong soh koaros me patohdo Pohnpei, Pwuhko sohte kin patohdi pohn sahpw, a sohte kak dohdi. Oh ih me se kin nantihong, se kin pilada apwahpwalih me sohte kak dohdi pohn sahpw. Eri mwomwen security met uhdahn e style, pwehki soumwahu, kahrehda se wia kak pwon. Pwe ren dehr pil alialu seli pohn ward. Lel agent kan pil irail tohndoadoahk, se pil kohieng irail, ren pil kamala arail pil seli pohn ward. Eri mwein ma kumwail pahn patohla, kumwail pahn anahne wehwehdo soangen me lapalap kan me pahn patohdo, kisin ward ko. Pahn wie lapalap kei patohla, re pwukur. Sohte kahrepen patohla ni ward. Kalahngan Vice. Kalahngan, iang kesempwal, long line of President. Sansal me pid group, President me diren group sang long line of. Sansal rahn pwukat me solahr President patohdo rehrail, rehtail, re patohdo mas likin. Eri e pil sewesehla palien security. Luhwen taika me uhd kin patohdo, irail kin mehte ehk samwa pohn ehu, eri uhdahn irail re sohte kin patohdo sang, re kin mihmi pohn ehu. Sohte kak dohdi pohn ward. Kainen duhdi pil pohn ehu. Long line ko mie wasahn, wasahn discharge. Mie wasahn, mie arail rong septic tank, me re kin patoh, mie pohn ehu, me re kin kainen oh duhdi. Especially kainen, a duhdi mwahu. Yes, Speaker. Kalahngan komwi Kepina. I men patohwan iang sair pwehki mie ire me iang patohwan resolution me parliament sa pass. Ong soangen light kan, prisoners, long liners. I patohwan me mwohn pahn pahn ma pil domestic de foreign, 90%. Mie arail patopato mwo. Pein manaman me pil patohiong Norma, I sohte kasohwa Norma. Ahpw duwen atail mwahngih, sounpatail wasahn Anchorage, koasoandi sangehr kosonned. A mwohn nan resolution me government e sang Anchorage, mie manaman me patohiong Norma en kak pein koasoanehdi wasa kis me Anchorage kak wiawi. Sang mwail 3 kohieng, kohieng nan ire pen en sapwellimen Pohnpei state jurisdiction. Eri ire wet I kamehlele me pahn pil wia lapalahn pwukoa ieu ong PPA. Mehlel ong ni rikirikdan sent kan. Ma kumwail kin iang ketsokes, me pahn mwahngih de mahsanih me palilaud en sohp me kin keipweiseli wasahn Anchorage o, me solahr mie. Re avoid, me re avoid nan ie pwe avoid pain wasa me re kin mwuhr ie de Anchorage. Eri wasao, nin duwen dahme Madam Chair mahsanihda ni menseng o, uhdahn e pahn wia lapalahn pwukoa ieu ong PPA. Lepelepen mwohni re pahn luhssang pwehki ih wasa source en mwohni me re kin iang sapwellimankihdi de pwukoahkihdi e patohsang ni sohp kan me kin transshipment, patehng, ahpw pil wia iras liki o, pil wia lapalahn me re kin ong kitail. District kilang kahrepen ia wekpeseng en ar pahn tranship nan Anchorage site oh nan Madau. Mwo a sansal me re dohsang ni wahu. Mwohn me pil dehr uhdahn dehr ong irail domestic fishing vessels kan me CFC oh iangahki NFC. Mwohn me pil apwal pahn karasaiong longliner kan, eri wekpeseng. Mwohn uhdahn dehr ong irail kau patohilahr masliki. Ahpw irail kan me doadoahngki FSM flag pwehki re patohwan Norma, irail ong peneinei de longodo mihmi ni wahu. Re pwukat konehng kan me irail task force en Pohnpei, irail en kak ehukihong National Task Force, oh epwel pe en kak pahrek. En dehr mie mwohn epwel sapahrek me mie. Pil keriaun ire, e pil mie nan resolution, e pidada domestic travels. Dahme koasoandi en Pohnpei, e mwohn me mendahte pil domestic travel, re pahn anahne patohdo quarantine. Nan resolution me mie ansou wet, e ready sang quarantine. Ihte screening e pahn anahne wiawi, solahr quarantine. Eri ehu anahne en pil epwel ong ni atail pahn ehu sapwellime government lap, task force en government lap, pwe kak kapahrek pwe Europe kan. Kak sapwellimankihda ehu wehwehte ehu. Kahrehda sapwellimaniki ehu soahng, a kitail sapwellimaniki ehu soahng. Pwe ih me mie me longepeda domestic violence. Sapwellimatail koasoandi re pahn pahn anahne quarantine. Dahme mie nan resolution o, solahr me anahne ren mie quarantine. James Sirila, Kepina, sansal me sukuhl rahn pwukat, kila sukuhl sang rahn riau kohdo. Ahpw I men patohwanda me sohte emen rehtail me sapwellimaniki manaman en kauhdi sukuhl. Nan soangen mwo, me, nan soangen ire me kitail ket loale, iei emergency me kak kahrehda sukuhl a kak solahr. Eri ire ehu ma saikinte iang wia sapwellimatail resolution o, me emergency declaration o. A ire ehu en kak kodkodlong nan president, nan declaration o. Pwehn kak en mie menen sukuhl a solahr mie. Pwehki sohte emen rehtail me sapwellimaniki manaman en kak kauhdi sukuhl. Ih a sohte kahrepe ieu a declaration mie e kak en kauhdi sukuhl pwehki irair ieu me kitail ket loale. Kalahngan Kepina, kalahngan. Kalahngan Speaker. Patohwan kamehlele me pil noted nan Speaker mahsanih ko, Chief of Staff. Kalahngan Kepina. My respects to you and Speaker, Vice Speaker, all members of the Senate, State Legislature. Given that our chair had to attend to other business, unfortunately, at this time, I'll sit here and try to facilitate the rest of our presentation this afternoon. If there are no more questions about security and surveillance, I'd like to ask our acting director of Treasury and Administration to present the next slide. Assistance kan me mie. Soahng wia me mie rehtail, in kind oh other assistance. In kind, at the top, MCT, dene re kak 307,000. So, se pil iang pwehn sehrada mask. Program is in progress. China Embassy dene re kak 120,000, 100%. Around 10,000 pahn iang Dene pil mie promise me Australia Foundation pahn iang kitail ekei supplies en COVID-19. Next slide, wiawi. Norma observers kei me sang Pohnpei me iang renovate atail wasahn quarantine, Misco Beach, CP Scan, Pohnpei Veterans Association. Irail me iang PPA, iang quarantine, quarantine facility. US Embassy of China, kadarodo gloves, masks, PPEs. WHO is also PPEs, technical assistance. UNICEF is also technical assistance and associations. So, Yes. Ernestine, mehte wia me kitail dehr me pahn dokodoke Pohnpei, oh kan me kitail me doadoahk. Likin me ADB pahn kihda me kitail saikinte. Eri OIA pahn penekihda 420 oh me kesem. Kitail pahn anahne iang technical assistance program me kitail pahn anahne iang apply. POA oh CDC me pil sawaski test kit kei me pil kitail pil me FDA, me US Embassy wadohng kitail. US CARES Act, 55 million me kohda, 8 million oh me kesem, kitail wiawi kesen en kasalehiong kitail me kitail pahn access mwohni. ADB pahn kihong kitail 117,500, wiepen alehdi sent, duwehte mie 6 million ieu de ADB kihda, oh me kesem, 3 million e pahn ong stimulus pwehn sewese business kan me iang alehdi kahpwal pohn soumwahu wet. Oh 3 million pahn sewese dahme kan me kitail anahne iang COVID-19. World Bank dene pil pahn donate 15.5 million ong FSM. Kitail pil wiawi FSM, ia mwomwen ah pahn donate mwohni. Mwohni me kitail doadoahngki ansou wet iei me 200,000 me FSM tepin kamanahla. Ansou wet irail reimburse kitail 136,000. Eri 64,000 me kitail pil anahne reimburse kitail. Ma kitail pahn koaroarohi nan sapwellimamwail package kan. Ie sheet ieu me nda unpaid COVID-19 invoices. Edawila 64. Me sohte pahn prioritize dahme anahne pweida. Eri request reimbursement sang national government this week. The rest, se pahn awihki 2.5 million. Ansou wet, ihte nan legislature, Senator Dennis Kamatana, kosonned, pwuren prioritize this thing oh tapiada alehda COVID-19. FSM me pil kihda 1 million ieu ong tourism, pwehn sewese business kan me related to tourism, me pil iang waikihda. Eri, iei me takan atail in-kind oh other assistance me kitail sohsohpai, kitail pahn sohte wahdo, kitail kak doadoahngki nan atail project report. Kalahngan Acting Director en Treasury. Dahme ahpw sansal, Mister Speaker, oh member, honorable member. I patohwan kapwai. Dahme sansal sang nan ehu report me nda 115,500. Iei 140,470,000. Iei sapwellimen FSM share en 1.53 million sang ADB grant. Eri nan eh patohdo wiahda 470,000 ong FSM, a ih formula me re use divided by four. 470,000, wia 470,000 divided by four is 115,500 dollars each state. Eri, ih me kitail ketin mahsanih ansou wet 2.5 million, pekpek sang nan allocated en kak patohdi legislature pwehn epwel mwadang. Pwehki ih wasa me kitail sure me kitail kak ketikihsang ni ansou koaros. A me pil koaros, e patohdo FSM mwomwen 55 million, kitail qualify 8 million, we're waiting for them to give us a formula. They can divide by population or by, I don't know. But what they did with the 1.53 which 470,000 is for the FSM, they divided by four, which may be 117,500 for each state. Eri kahrepen formulation en 2.5 million o pil patehng pwehn kak kapwaiada koaros. Ih wasa me keieu mwadang en kitail pahn patohwan nan sapwellimatail unallocated me pahn patohwan wai. Kepina, komw kupwurama, Vice Chairman en Committee en Mwohni, pwehki Chairman ah sohte iang kitail rahnwet, komw ketikihong ma ansou en, at least ansou en pwehn kak kawehwe ia wasa me kitail ketikihong ong 2.5 me pahn patohwan. Kalahngan Speaker, Vice Chairman Joseph. Kalahngan Kepina, kalahngan Speaker, pahn sapiada member en committee kan. So, I kak sansal ketiket wet me committee patohwan executive meeting ire wet oh pahn recommend mwomwohdiso, mwomwohd en kak supplement. De authorize kitail en ketila oh doadoahngki. Patohwan kamehlele me process doadoahk wet mie. Oh pil men koasoiahkihla me committee pil kasik me ni ansou me kitail pahn patohla nan CPA o, mwein pen doadoahk committee kan ire kan me sansal mwowe, en kak wia me kaweid o task force ni ansou me kak sapahldo oh sohte kawehwe doadoahk mwohni o, wiepen sapwellimatail presentation information en kak ekis executive en duwen mwein detail kan en sohte duwen. Senator Joseph, I pil koapworopworki pwehki keriaun kepina me chair en EPRC, patehng acting director en Treasury, acting keriaun kepina kin wadek essential koaros. Oh, kepina, I men patohwanda ei tungoal madamadau ong doadoahk me kitail pahn mahsen en ire wet. Pein ei tungoal, I kamehlele me sounpar en pil sounpar en ansou me kitail pahn ketila oh soangen koasoandi, soangen mwohni wet pahn doadoahkla. Ong ie, e pahn inenen mengeiong ma, mengeiong ie en kak wiahda ei tungoal decision mwadang. Oh presentation o kak mwomwen en wia categories ko in general. Ehu, payment kan me wiawi ie. Keriau, payment kan me pending. Oh kesiluh, anahn kan me kitail pwoson, kitail pahn sapwellimaniki. Oh patehng mwo, en kak pil identify source kan nan categories ko koaros. Oh ma pil kak, ekis in brief description en soangen mwomwen doadoahk kan me mwohni pahn apwalih. Kamehlele me ni ansou me committee pahn tungoal en pidpid information ko, a pahn ekis kak kawehwe iren concern kan me kakete mie ansou wet. I patohwan kamehlele me samatail Koht ehute, a me wiepen doadoahk, me wiepen doadoahk, me wiepen doadoahk. A ni ansou me information kin kak en executive, en kak ekis kawehwe kamehlele needs policy memo legislature, a pahn kak en Nan, I pil men sakarkihda nan, palien seri pe wie langala me koasoakoasoanehdi ong budget. Me, nan sapwellimatail patohwan administration, pwehki administration kan me mie nan kei mie. A pwehki COVID-19 e pwarada, anahne me sang liki, pil anahne me pwarada, mie soangen experts kei me se pil pahn patohwan propose. Pwehki sewese kitail oh mwadangala wiepen doadoahk en kamwakid mwohni de, a mwohni mwohni mwohni. I men secretary pahn pwuramwail ong ni Vice Chair to EPRC a mihte Treasury, ekis toutou. Pahn anahne pwurapahki pwurapahki nan grant assistance me mie sang wasa kan se pil patohwan payment rehn national government ma kitail kak use ekei kisin ko kitail kak alehki experts kei, pahn temporary 3 or to 5 months. Kitail alehda ma kitail kak sewese kitail oh katapwure. De roll longodo dahme mwohni me mie kei mie. I men secretary pahn pwurapahki ma. Allocated funds kei. Ia assurance ma se pahn kamangahda sentence pahn. Ia me wet sang mwahi, assurance kei. Pahn allocated pahn kak patoh. training programs or should try it out, have already received their funds. It's just one thing that's left. And I just, while I have the floor, just for the legislature to kindly note that each day that passes, the prices of these goods are going up, and the harder it is for us to bring them in. We've lost two vendors already that were holding goods for us, and one of the other vendors, the prices went from a little bit under 500,000 to now over $1 million. These goods are in high demand right now. So the longer it takes for us to purchase these goods, the more expensive it's gonna be for us. And the longer it's gonna take to get there, because flights everywhere, shipments everywhere are closing all over the place. So just for your consideration as well. Okay, thank you. The question was if these funds are already available. They are. They are. It's just waiting the blessing of the Pohnpei State Legislature. Governor, mwo I kapingki, you know, I support, oh, sansal, pahn 2.5 billion. Mwurin mwomwen me 2.5 en pahn apwalihla. Mwo ihte uwen me kitail pahn anahne. Thank you for the question. I think we answered that when we came down and had a hearing with the Finance Committee, and I'm happy to respond to that issue again. The 2.5 is an estimate at this point. Our needs have now far surpassed 2.5 million. So there were concerns during the oversight or during the finance hearing about whether or not we're gonna be able to spend that entire 2.5. I'm pretty sure we're gonna spend that and much more. So, be it from these other sources of funds that have been identified or, you know, additional funds that we can find from elsewhere. In terms of that specific amount, if you look on that specific list that we had submitted and then is included in your package again today, most of those amounts are estimates at this point. So a few of them are specific amounts from certain vendors. And they were just initial estimates that were prepared for a 3-month response. We've now started looking at additional months, going up to 6 months. So that's where we are. Senator Vice Speaker Sue, you want to go on? Can I invite our local government liaison officer and PIO to present the next two slides? President Chair, local government liaison officer, sawaskiong rahn me local government pahn wusumada oh declare neirail emergency program. Eri, mwowe tungoal round, kapatapat. Pahn sansal Pohnpei Association of Local Chief Executives, pil tuhpene oh kasalehda arail utuht ong kalohk de declaration of state of emergency. Ih me kahrehda local executive chiefs kan pil doula oh patohwanda kalohk ong emergency order nan municipal kan. Kolonia Town Government kalohkda emergency ong Kolonia Town ni March 17, 2020. Net District Government kalohkda emergency order ni March 18, 2020. Piti Municipal Government ni March 19, 2020. U Municipal Government ni March 23, 2020. Sokehs Municipal Government ni March 24, 2020. Oh Madolenihmw Municipal Government ni April 2, 2020. I en pil doula mwurin sakarada kan oh ketikihong mwoalen mwahu me wiawiher kan. Ni March 17, 2020, rongamwahu pwulopwul sang nanmwarki en wehi Sokehs. Mwoalen mwahu en pwuhpwahn oh pwandehla wehin Fiji kupwur kopwulpwul ni March 34, 2010. Oh March 39, 2010, mwurin wahu ieiang wehin Pohnpei mahsen en kaweid me sansal. Oh mwurin wahu ieiang Pohnpei kupwur sansalehr ni ah patohwan kalohpen emergency order ni April 1, 2010. Any questions? $2.5 million. And to me, it's much more than the $2.5 million. Can you give us an indication of how much you might need in excess of what you requested so far? Thank you for the question. At this time, I cannot, because there are a lot of different departments involved in this response, and I don't have that figure with me. The departments are still putting together their needs and plans based on what we're going to be implementing moving forward, as well as looking into what's being made available from the national government. So we're mindful that there's a lot of funding being made available, and we don't want to duplicate efforts that national government is already doing because of the limited funds that are for specific needs. Maybe the best response can come from health in terms of just health, what they might do, but I don't know if they have such an estimate at this time. We can say that we're operating on, I mean, we're operating on estimates because we don't know. And as long as we should have a systematic approach. We should be planning ahead already. We should already know if we have the virus based on what we know a month ago. We should already know how much we should be spending a month from now. We should actually be projected. Like, again, when we go young, dahme pahn pwarada nan sounpwong ehu ong Senate kan nana. Eri I pwoson pwe dahme I kasalehda kan mwo, pwehki ni ansou me pwakpwak mwohni 2.5 billion dollar legislature, pidolongodo last week on Monday, if I'm not mistaken. Eri wehwehki, kapakap se pahn session, se pahn address issue central nan session. Eri I anahne, wehwehki, ni soangen mwekid me kasalehda me kitail sipwelila anahn en 2.5 o. Anahne, ia doadoahk ong ansou koaros pwe en kak kasalehda ia mwomwen arail anahn alahlahn, oh dahme en pahn pwakpwakihdo mwomwen legislature pwe sen kak pwakpwakihdo anahn. Issue mehlel me kiht koaros mie emen me sapwungki. So, sen kak pwakpwakihki atail apwalihala anahn. Kalahngan Senator Movic, mwein message o well received. We were working on estimates. Now that we are at this time, in this period, we can do projections. So instead of asking 2.5, what's the real amount that we're looking at in a matter of 3, 4 months? Is that correct, Senator? Okay. Go. Tohto koaros en Pohnpei, poahsoan en mweidohng komwi en doadoahk, replenish and poahsoan. Ahpw I kaweidki activity rahn teio, rehn Kauno me na mwomw mie kosonned me kohda ni mwomwen cholera me kak kihong kalokolok en aramas akan me wia kawe, wia kawe sang wia, oh kalokolok. Kamehlele ma tohn ararawa sohte mwahu. Process en arrest aramas ape, pahn doadoahk police ko. Kaweidki activity, wiepe ieu en patohwan ma sohte pahn kapwurehng kosonnedo, ong ne wiepen kamwahli, sounkohwei, irail pahn kak kin ticket ni traffic law, en kapwurehng pwe ticket ni aramas pahn kak. Oh kosonned anahne ma pahn ansou pwe lamalam tohto me kitail doadoahk, mehn Pohnpei re pahn lohkilang ni kosonnedo kan re pahn koahiek ni sendal. It's about time that ma kitail pahn kaikai loangalahng kahpwal en, pwe kitail en koaros mwahu, kitail mahmahsanlahng paien wehi, kitail mahmahsanlahng ma kitail wia doula. Kosonned en wiepen apwalih irail kan me pahn kamwahli de sohte kapwaiada ineng en koasoandi ka, anahne ansou en tepda doadoahk, de ansou da tepda ticket, tepda citation. Mwo kitail sohte pahn kilang aramas nan kalapwus kamwahla, sohte pahn kilang doula police ko kilang koaroakoaro, wohlohn aramas ieu ni violation, kohla de citation ni irail ko pahn. Ni wiepe da, Office en AG, mwail en kak look into, tepda put together something for legislature en kapwaiada kosonned. It is about time. Kitail pahn mahmahsanih resources, ahpw kitail sohte kihong koaros pahn dahme pahn sewese met, ahpw kitail pahn continue wasting money. Ahpw pein kitail aramas pahn kamwahli dahme kitail wia. Oh use ong doadoahk en government, pwehn apwalih. I patohwan ong ma kak kaunopada legislature en look into, oh kawohng kosonned, de kapatahiong kosonned me mie oh kala, en wia kosonned me kehlail. A pahn inenen sewese mwahu oh kihong rongen ong iangahki sapwellimatail oh kalohk kan me mie. Aramas pahn longki oh wahu. Kalahngan maing Governor. Kalahngan kupwuromwi Honorable Floor Leader, patohwan me nohkihki me sounpwalo keieu mwein Acting AG pahn tungoal pahn soh. Me pwuralahte ire sounpwalo sang pahn chair, Senator Movic. Pwe ire pahn me pwarada me sounpwalo ehu, ni me pahn kak iang de kakehlaka dahme kitail pahn kalahlo. Eri a ehu mwo pil ma en kak sansal ma I patohwan me Acting Director en Treasury oh mwein keriaun kepina mwein nohdi ape oh sounpwal, challenge mahsen wet mwo projection en kak wia presented rehn sapahldo oh pwurehng mahmahsanih me kitail kak apwalihala nan wihk ketiket. Ketiket mwo, ni pahn kak pwurodohng dahme Floor Leader mahsanih o, mwein AG pahn, Acting AG pahn tungoal en pahn sohte, I pil patohwan me mie kamwadahri pil iang rahn teio, kamwakamwahn rahn teio, pahn public safety. A I pil men kakarkihda tungoal kepikipik pwehki rahnwet, Office en AG, material patpatohla. A ma se pahn pil kak peki, pil legal counsel en legislature en kak pil sawas nan rehn kan, a pahn pil kak sawas en kamwadangala dahme kitail mahmahsanih, oh en kak ehuong dahme kitail pwurehng apwalih task force. Kepina, Kepina en mwahngih me emen attorney mihmi ohpis en sahpw, pwainapwon mihmi AG. It's not supposed to be down at the Department of Land. Nan kuloak kan pahn mihmi AG. Nan budget me mie. Sehse dahme wia, dahme wia pahn kak sewese ohpis en AG. Kalahngan. Vice Speaker. Kalahngan, Minister, ia, Kapin Maluku ia, Minister, We speak with one voice. But, you know, unless they're gonna provide some funding to run their own program, I don't mind them having their own declaration, so. This is government to government. Speaks in good faith. In light of the, we're funding all these things. Honorable Vice Speaker, I men kapwurehng ei tungoal pekipek, kapwurehng ei tungoal patohwan, nan atail ketiket nan irair wet, I pil patohwan kapingki kupwuren utuht me mie. Mehlel sang mwoalen wahu, mehlel sang local government kan. A mie wasa kei me mwein uhdahn pahn kin pwarada kesempwal. A ih me se kin patohwan wia nan executive, se patohla pahn kupwur, patohwan pwe kawehwe sansal oh pwung. Pwe dahme Vice Speaker mahsanih uhdahn kesempwal. En wehwehki me mie. Pwehki kupwur akan, re pil kupwure sapwellime aramas. Pwe kitail atail pil kitail en pil apwalih. A mwein pil soangen mwomwohdiso, national government oh kitail pil duwehte. Eri me se patohwan wia, nan nantihong kawehwepene mwein dokpene, oh en kak sansal ia wasa me kitail kin patohla oh lel ie, a ia wasa me kupwuren kalahngan pahn pil ketido oh pil lel ie. Ni atail pahn apwalih jurisdictional boundaries en palien mwoalen wahu oh palien government oh pil palien mwomwohdiso. A pil duwehte national government me pwarada nan resolution me Senator Perez oh pil Senator Yamaguchi mahsanih, patohwanda. Pil ieu pesen. A se pil patohwan pwe en kak align effort kan pwe en kak ekis, kitail en kak apwalihki dahme kitail sohte kaidehkin politics ehu soahng, a pwoson mwahu en Pohnpei me sehrada pil mwahu en Pohnpei pwetepwet. A I men kapwurehiong ei tungoal pekipek, pwuratail en kak pil kupwuren pwe ede sansal me dene kupwuren likakada kin mie. I patohwan kitail kak apwalih nan atail pahn kin mahmahsen, a patohwan en kak mie ahn kak kamadipw oh patohwan. Kalahngan. Kepina, mwein mahsen kesempwal me komw mahsanih, pwehki nan apwal oh momour en iasada en Pohnpei, E kakete wekpeseng kangkei en government, kakalahng kangkei en mwein wawa nan, kangkei en mwein wawa nan sawas. Mwurin mehn Pohnpei, e sohte kahre, e mwahngih Pohnpei sapwellime. Mahsen wekpeseng, ngoar wekpeseng, kamehlel wekpeseng. Ira ehute me kohdo kitail mengei poahsoan pwukat, ih manaman me mihmi rehtail. Oh ih manaman me mihmi rehtail kauwada. Luo koaros wekpeseng. Eri ni ansou me local government kak kahpwal, re pahn kahpwal, pil kawehwe ni uwen wasa me kak ehu poahsoan pwukat en wehi koasoakoasoia. Pwe delimitation me sohte pahn wada, oh koasoakoasoia en Pohnpei. Pwe ma pahn wiawi, e sohte men dahme re. Pwuralahng ong ni kupwuren mwaren wahu, e pahn apwal ma mwaren wahu pwon koasoane. A ma ehu kahre pein koasoane nan sapwellime wehi, e pahn apwal. Pwe mwaren wahu sohte kak koasoanehla wehi pwukat dahme wehi pwukat. So, usala kak pahn apwal ma dahme sohte pahn koasoane. A sohte marasaman nan. Dahme, dahme, dahme. A pwukat nin koasoane. Kupwuren mwaren wahu sansal, nan kapokon kan, patohwan me, vice, sarakan me wia, e sohte iang ih nan mwaren nan, e sohte iang patohwan me, e A wasa de ka mwail kapia. Ahpw mie mwail kandek. Sang wia ka, uhdahn wekpeseng douluhl. Ehu ka pahn salehdala ia pahn iang nan. Ia pahn pokon. E pil ka, ia. So sakarada wiawi ma sakarada pokon wia ia sakarada douluhl. Eri, e kesempwal, kama ko mahsen, pwiliwei, pwilidahsang ni uhdahn kupwur, oh ia wasa pahn pokon. Dahme task force pahn anahne kakehlala, e wia ehu jurisdiction. Wasa, e wasa pahn sohte, pwe wia kan koaros, en kolomat. Let mahsen kolomat, kolomat. Aramas en Pohnpei pwukoa kihdi kolomat. Ma re pahn kapata, re pahn kohla pwukoa kapata. Eri, mie pahn kadoak pwukat, mie pahn kadoak pwukat, mie ansou pwukat. Mie pahn kadoak pwukat, mie pahn kadoak pwukat. En kak kapwaiada, oh kak kapwaiada. Aramas kan, pwe ma de kan kapwaiada, sohte pahn kamata, kan sohte, iang rong, sohte pwukat, sohte. Aramas pahn kohla ni mwomwo, sohte pahn kamata, kan sohte. Pwe sohte kak. Anahne en ekis, pwe en ekis kauhdi soangen kak. Ih me kak. Kitail pahn mahsanih, mahsen mwahu koaros, kitail pahn mwomwo koaros, ma aramas pahn koasoia sohte manokehla, pwe iang. Won kakaren mwahu. Wekpeseng, lamalam, lamalam. Honorable Floor Leader, Senator Salvador Yamaguchi. Kalahngan Kepina, kupwur Kepina, kalahngan, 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 wehi kan, mwaren mwahu, wehi kan, declaration. Speaker, Vice Speaker, Honorable Senator kan, kaselehlie kan, kitail koaros, lapalap en government, tiahk, Kepina, I patohwan tohrohr dahme wiawi, kitail mahsanih, kesempwal, kitail songosong karonge. Ni ansou wet kitail songosong pil karonge, kitail nesepel. Eri, wasa me I patohwan, government, wehi Pohnpei. Wasa me I kesempwalki dahme sansal sang, pei. Kitail mahsanihada social distancing. Acting Director patohwanda me kepkep me wiawi. Eri, ma ihte mwo me pahn wiawi, de whatever, mie kosonned duwen ie. Pwe aramas en kak wauneki oh pei. Pwe ma kitail pahn wia kepkep, patohwan warning, pwe police kan en wia awareness, awareness, e kakehlaka me mwohni pahn patohwan, a sohte mehkot pahn patohwan. Eri, I men patohwanki, I men pwe social distance mwo kitail mihmi atok distance. I pahn sapwellime business report kan, restaurant kan, sakau en Pohnpei. Wasa kan me aramas en ketiket, kila, mendahte ekei business me kesempwalki arail mour, pein voluntarily kaweid arail business. A ekei business me sohte men rong government, pwon men. Dahme kitail kak wia, I kamehlele me kosonned anahne wia, patohwan kaweid en legislature, dahme legislature kak wia. Mwein kawada kosonned. Mwein kaweid to, dahme mwein kosonned to, legislature en kak wia. Kamehlele me kamanamanlahn 2.5 million, mwein kitail wet. Ni rahnwet, kitail mahmahsanih me ansou mwotomwotolahr, anahnepen dipwisou doadoahk karuwaru, nan ni pein akapw kasalehda dipwisou kan wie pweipweilahng mwohn soh. I men kamehlele me President en rahnwet pahn kak kamanamanlahn legislature, e kak patohwan kamanamanlahn. Mie, sohte pil anahne karuwaru ape. Ma kei karuwaru pahn wiawi, pahn session pahn, pahn ehu special session pahn. Eri I men information kan koaros oh iangahki kosonned, oh kumwail pil kilang me kumwail en kaweid legislature, en mie kosonned patohlahte loale, oh patohlahte loale, kamanahla mwohn, kamanahla kosonned kan me pahn iang doare social distance. Nan ansoun apwalehte, nan declaration o, ansou me declaration o mie, a social distancing pahn mie, pahn mie, pwe en patohwan business kan, doula, ia doadoahk nan salehde, me wehwehki me sohte soumwahu rehn. Ansou wet lemlemle me mie, pwe sohte test wiawi koaros. Dahme komw mahsanih, dahme mie, keria, ahpw kamehlele me within 3 months, ma sohte me kohla kak pere, March 11, and then nan May de June 1, sohte me kohla kak pere mwohni. Pwehki soumwahu, sohte sahpw. Kitail pahn sompiren kono, oh soumwahu sahpw. Eri I men pere, I men kitail en kaiaudaupen, pwe ma kak, se pekdahte kamanahla. Ma kak, se pekdahte kamanahla kosonned kan, doare, de iang kosonned kan, kumwail songosong apwalih, pidada social distance. Ia, na I men pere, pwe pahn mahsanih pwe social distancing. Kitail me kesempwalki atail mour masak pehla, ei, me pahn social distance, me pahn social distance, kaweid atail business kan. Mie business me kaweid arail business. Iangahki March 11 de lunch. Oh mwein sohte pahn open de ansou ieu me pahn open. Eri kesempwalki, a mie business me sohte iang. Eri a ma, me kesempwalki pahn doare mour, a me sohte pahn doare mour, e sansal me, mehmen pahn ale soumwahu nan business me sohte pahn doare mour, e pahn iang me koaros. Eri I men kesempwalki, ngihl kosonned ieu, pahn doare social distance. Nan erein emergency declaration. Kalahngan komwi, Senator Ranauti. Senator David, I know about Doctor Allen and Doctor Wande. So far, zero. Okay. Kalahngan, Speaker, information ieu mwo. So, I men pwurehng men kak pwutak, pwehki ah pwurehng kasalehda. Ahi peidohng me asymptomatic. Wehwehki ma, wehwehki sang ni dahme sansalehr ong men akan oh doadoahk ansou wet. Kitail kak kamehlele ma mie asymptomatic persons, mwurin quarantine o, me pahn kamehlele me pahn mie le, me pahn kak soumwahu sang loale ma mie. Oh, kitail wehwehki soumwahu mie. Pwehki asymptomatic carrier, they're not, they don't show any signs. A wehwehki ni ansou, sang ni ansou me quarantine o, me saik soumwahu ie pahn. Wehwehki kitail kak kamehlele me sohte rehtail. Okay. Doulahn mwo wehwehki me udahn kitail kakehr move on to think that we should be looking at, me, ia kan, ma ansou ieu kitail kakehr pil mwahu ia mwomwen atail pahn handle the situation. Ma ehu rahn kitail medemedewe sang ni dahme pwarada ma kitail pahn open the borders. Wehwehki ma, in the event that one of those cases comes through, do we have any plans on how to, I mean, I know you guys have to make plans, but what are our plans to handling situations now if we do decide to open up and there is not, okay, wasa, or, let me rephrase my question. Okay, ma okay, wasa diarada me Guam oh Hawaii, solahr soumwahu, kitail open up borders. Oh kitail aramas kohdo, kitail diarada me mie me soumwahu. Or do we shut down our borders again, or do we have anything in place to then move on to addressing that as addressing the issue that now we have with sitting with the virus and then we are going to, because, well, we're looking at China, so it's never gonna go away. It will always be there. Irregardless ma kitail kan lift and bring and start going back to normal, people start coming in, what are our plans there? Do we close our borders again? Or do we have anything in place to handle the situation? Kalahngan Governor, Honorable Governor, Speaker, Vice, Floor Leader, Honorable Senator koaros, mehlel Honorable Senator Moody. Peidek kaselel, kaweid sang mehn kaselel. Pein ngehi patohwan kamehlele nan kilin me kumwail sapwellimankiong sapwellimamwail task force wet. Kumwail en mwahngih me soahng pwukat koaros lahn ako wiawi iet duwen koasoandi ni oaralap. Kamehlele me pil sair me menseng ei pahn pwurehng kopwurei. Mie madamadau me koasoia dahme kitail pahn wia, kitail en kak kilangada sapwellimatail soumwahu kan me sounpwong Guam. Soahng pwehki ie pwihn me sansal nan declaration me extended national government. Keieu ni rongen me kesempwal en kak doadoahk me wasa pwuko solahr soumwahu de curb it of that pwuko. Kaidehn ih pahn kak kahre. Keriau, ma sapwellimatail wasahn accommodate me pahn kolokol mie space en quarantine de isolation. Kesiluh, atail capacity en kak mie karasepe. Ehu dipwisou keieu kesempwal ong ma worst case scenarios me kitail kin patohwan ventilators. Pwe ni ansou me aramas rarail kin mwopwla, ih me kin kemehla aramas. Ma mie rehtail. kasikpa me wia, me kitail koaros mwahngih ni menseng me pahn lel me sakar. Lalahngan en tohto sang, uwen me tohto me lel kasalehda. Rahn rehi ko kitail wenikid sang ehu equipment pwukat. Rahn pwukat, 21,000 and above. Ehu piece of ventilator. Sapwellimatail Mary ong ie nan mwohn ie. Eri, quarantine uhdahn pahn wiawi ni arail pahn kohla. Oh ma kitail pahn kohla normal, soahng pwukat koaros pahn in place. Pwe kitail en kak continue, oh kitail kotkotlahng. Mendahte kitail kak open da, re pahn patohdo soumwahu kitail kihla nan quarantine, isolation, treat, make it worse, we have the ventilators, we have the trained manpower to do the testing, me kitail karasepe mahsanih rahn. Capacity pwukat rahn ni ah pahn mie, a kitail sohte anahne continue pahn kitail. A ma uhdahn kitail pahn ila kak ong, uhdahn kitail pahn pil shut down sapwellimatail. Ahpw, eri nan ansou me, we are taking that opportunity, this opportunity to prepare ourselves. Pohnpei pwon en mwahngih duwen ira, pwarada soumwahu duwen ah pahn doh, idawehn koasoandi kan, a pali kan koaros me mie pil, mie sapwellimatail mehn pier en patohla, a pali soumwahu, ma mwahngih ni ansou me re pahn patohdo nan wasahn isolation pwukat, aramas kan koaros me pahn apwalih irail pahn sohte patohla ni mehn irail tungoal. Doctor, nurse, pil lel security guard me anahne pahn. Re pahn nan full attire, pwe irail en sokosang. Ahi me kahrehda peidek pahn kento ahi, Department of Health kired, I men patohwan sakarkihda me uhdahn 3 million me pahn size. Pwe tohto kan me mwahngih arail, duwen arail kin doadoahk. Nurse kan, laboratory, palien iaduwen mwo, morgue, soahng kan koaros me kitail pahn patohwan. Kamehlele me committee pahn patohwan legislature, ia uhdahn actual figure me kitail anahne, likin dahme sansal 2.5 million. 2.5 million. A pahn sawas, a pahn sohte kak solve us the problem. We need to have all of these capacities in place. Human resource, infrastructure, soahng koaros. Supported by public, me kitail mahsanih me, so pwehki koaros, lelohng koarusie uhdahn support. Ia, Senator Yamaguchi mahsanih nan kapwan me, business kan me katapan diarail, re pein close down arail business kan, re sohte men arail. I kamehlele me sohte kahlap ieu nan Pohnpei de peneinei ieu men wadek me ih me tapin patohwan de soumwahu. Ie wadek sapwellimatail kehl. Ih me kahrehda ngehi emen me iang patohiong pahn quarantine, sohte patohwan governor. Patohiong oh, mie pil kalohk me pil uhwong ahi tungoal quarantine, ahi me patohwan. I sohte kak nan ahi pahn patohwan apwalih palien. En ngehi me pahn tapin wia kawukohsang de koasoandi kan. Eri, kamehlele me ohloko pwukat kitail anahne. 12 million, I mwein kitail anahne. Not 2.5. Maybe 12 million, we'll be able to bring in pathologists, we will be able to bring in ni sapwellimatail dialysis machine kan, ni pil awiawi kitail en hook up. Well, ni sawasa, soumwahu kan me anahne dialysis. A kitail tengala nan. Once these things are in place, kitail pahn kohla normal. Kalahngan. Ia, Senator Moffitt, Souji Kuhn. Thank you so much. Kalahngan, dahme Senator David kasalehda, ieu sang Senator Harris oh Senator Evans. They have allocated funds, 12 million. Resource kei me sansal kisin kapwan, well, kei doko ia duwen ma source pwuko sohte. E pahn, wasa me pahn kapwan. Pwe dahme kei kesempwal, wehwehpen oh transparency, nan executive oh legislative. Kamehlele ni ansou me kumwail pahn ketido justify. doadoahk pahn tehte. Iei patohwan patehng eisek legislature oh member kan, tungoalenki sapwellimaniki iren kaidehn date me pahn concern, men doadoahk oh iang ansou, iei patohwan patehng. Pein ahi tungoal madamadau me I pahn patohwan iang wia emen reviewer oh iang tungoal dau kan. Nin duwen iren doadoahk me I patohwan. E pahn inenen sewese ie mehlel patohwan ie. Kumwail kak wiepe ieu, e pahn inenen transparent. Uhdahn sansal sohte, uhdahn pahn wiepe me I kasarawi, uhdahn kasarawi. Oh I pil kak ehupene, oh Speaker, tehte I pahn pali mehlel ire kan me patohwan. Sang ni kasaradahn director, kamehlele oh koapworopworki task force, I koapworopworki, I koapworopworki, doadoahk oh ansou ieu koapworopworki kasik. Keieu kapingki, pwehki tehte me kitail mahmahsanih, e sohte pahn patohsang nan operation. Mwo I pahn. Senator Joseph, mie kupwurmen de patohwan kapwurelahng task force. Task force, task force. Thank you, Governor. The next slide that we have is an update on the amendment, the third amendment to the constitutional emergency order, and I'd ask Acting AG to present that. Yes, yes. Pwehki ansou, kitail Chairperson Allen, oh iangahki task force members koaros. Chairperson, I was asked to update on the latest amendment to our Constitutional Emergency Order, or CEO in short. This is the amendment that you see on the screen. This is our third amendment to the CEO. It was signed on April 16th, but had an effective date of April 11th. The amendment basically amends subsection 5 of the CEO. I think it's clear. Basically, after the second amendment to the CEO, which was done on April 21st, 2020, we encountered some incidents of an emergency nature, and it brought back to our attention that it wasn't addressed in the current CEO. So, in an effort to try and address those types of situations, we proposed the amendment, which you see up on the screen. And that's what we currently have as our latest amendment to the CEO. I think the purpose is clear. The emergency situations we had, like they mentioned earlier, for example, we had a victim of a shark bite that had to be medevac from Orelope Atoll and had to come here for medical attention, and our current CEO basically didn't allow that. But that type of incident, you know, made us aware that what if a person needed to come in for, you know, it was a matter of life and death. That type of incident of emergency nature, something that we don't foresee. We also had reports that there were two vessels that collided or had an accident out there of transshipping. This was reported by Norman. So these type of incidents that we wanted to address in the latest amendment. I think it's self-explanatory. If there's any questions, I would be glad to answer them. But I will stop here for now. Kalahngan komwi, Acting AG, pwurehngte kawehwe ekis incident riau me patpene wiahda kisehn sapwellimatail amendment me sansal pahn kupwuramwail. Keieu, patohla mwowe ekis sapwellimatail Geneva Accords. Ma mie soumwahu mehkot ieu pwarada me keren doarehi kitail, uhdahn kitail pahn apwalih. A keriau, mie ngelingehl en pako ieu wiawi Ururuk, oh kahrehda emergency distress call ieu patohdohngte Pohnpei, kohdohng palien public safety, oh emergency, irail respond, kahrehda ohpis en kepina kadar pekipeki ong ohpis en president, pwe re kak sawaski surveillance boats. Ni ansouo, activity patpatohwan me surveillance boat ieu patpatohte Pehte. Ni ansou me pekipek kohkohla, re madangete sakau pwe kiht mihmi en sawaspene. A sahpw diarada mwurin awa kei me kaidehn surveillance boat me patpatohte Pehte me kohkohla. Ahpw patpato Ruk, ih me re deploy sang Ruk en. Pwe patohdo Ururuk, patohwan ngelingehl en pako aramas en Indian Ocean. Eri ni ansou kis, mwein awa depe mwuri a Acting Director en Public Safety, mehkada oh se pil men kapwurehla national government men, ren kapwurehla mehkot ieu kitail pahn tehk pwuhk. Eri kitail peki Minto Reef, me pil mie kitail pahn wis nan pwansang surveillance boat. Nan duwen, nan introduction mwurin, mwurin FSM surveillance boat o, patpato boat o, a Minto Reef pil tangatang kolahng Ururuk. Kitail wia koaros sohte me kaweid. Eri pwehki surveillance boat o pil marahra, a kitail pil lel Ururuk oh pwakada emergency case. Eri kahrepen me kitail mahmahsanih ni rahnwet me Doctor Dallin ahpwtehn kasalehiong, pwihn me patohlong nan imwin kau clear, ansou rahnwet kitail kak clear pwihn me patohsang Ruk me wie kolokol kahrehda ekis sawehwe nan pwatail national government. Ni kapwan ekis ma soangen mwomwe sansalehr, kitail clear-ih pwehki doadoahk. Ih me sawehwe riau me kahrehda, a patohwan leme, mwoalen kopwung pwehki ong Acting AG patohla mwoalen kopwung, ong Acting Governor, public safety. Ahpw rohtohn pali, kitail mahmahsanih me quarantine me Senator Joseph kalelapak kapwan ekis, me depe me pil iang patohwan quarantine. E patohsang sapwellimatail observer kei me patohda pohn sohte live. Eri ansou me e nekehr arail tungoal pwukoa, re pwurpwurodo, sohte me re patohda powehka, pahn pwuralahng sapan. Eri a observer ka, aramas kei me re kin men kesehsang commission ko, re kin kohla check sili dahme re pwurpwurpwurpwur ia sohte live. Eri e pil patohlong nan Second Amendment me pose threat ong sapwellimatail aramas kan me re kak pil lel apwal ma re pahn pwurala lel sapan, wasa me pil ate, a uhdahn re pahn follow quarantine, re pahn patohdo pohn sehd rahn me kitail koasoanehdi, re pahn pwurodo doula pohn sahpw, re pahn patohdo rahn 25 mihmi. A ih me wiawi rahnwet en kaperen pwe kak uhdahn issue me soumwahu sohte pahn patohdo. Ei soangen measure kan se patohwan apwalih oh kahrehiong amendment mwo en kak pwarada, oh en kak pwurehng patohla pahn pwurehng mwoalen kak ketin mwahngih oh mahsen. Ei wasa me I pahn kapatahieng nan sansal. Kalahngan Speaker. Kalahngan, I patohwan wahu kan, oh kitail pil mahsanih sapwellimatail inpatient kei, transit inpatient kei Guam, pil tohn sukuhl, pil amendment me kitail pahn pwurala mwowe, me kitail kak patohwan ma kitail pahn lel ahpw. A ih met me I pil men ketikihong. Next, sohte komitail declaration o. Sohte December. Ahpw case me kan pwehki e patopato nan apeho, a ih me kitail ensure me 14 days on sea quarantine, 14 days field quarantine, so. Speaker ko. Tungoal ekis, sile taman kan uhdahn patohwan appointment CEO. Ni apali mwohn coronavirus. Nan amendment patohwan, mwohn spell out Department of Health and Social Services in coordination with relevant state agencies and community task force. Even language nan me oh nan owa, but uniform. Ei, kalahngan Speaker. E pwurodo pwehki me Doctor Talent pwurkihte kapwan, ih oh Doctor Itaki, Rod Itaki me apwalih committee me pahn kin check. Pahn koaros re kin check. Ihs me patopato wasa kan nan quarantine de pil pwehn sohte. Re kin check up. Mwohn atail sapwellimankihdi testing kit kau, I sohte wia soangen karakar oh soang sila. E sila diarada ma re kolokol wasa. Rahn testing kit ko pwehn sailo, kak kasaing kan mwohn awa siu, me teisino, sohte tungoalenki, kak. Kalahngan. Oh, dahme patohwan, original slave record, constitutional slave record. Anahn meni pali coronavirus. Amendment mwo. Even language me patohwan me, and what the language patohwan me. Ei, kalahngan. Right, pali me. Amendment that Department of Health Services and Social, in coordination with relevant state agencies and community task force. Anahn seven task force and seven emergency field work task force, government task force. Ei, kalahngan Speaker. I pahn kapwurelahng Director en Public Safety. Ni sapwellimatail wiepen address emergency kei, e pil in line with national pattern. Ma oil spill ieu pahn wiawihda nan sehte, I immediately call upon EPA me pahn head the task force. A ma pahn disease, immediately call upon the Department of Health. A ih wasa I pahn pwurehng. Kalahngan Kepina, iei me mehlel ni mwomwen mwowe. Ia men appointment, okay, so kesi pera. E kin koasoia pali me semen nan pali wet, manga, ren kak apwalih pwehki expertise. In this case, Department of Health and Social Services pwehki medical issue. Agency teikan, we are supporting agency, like I said, Public Safety, EPA, oh agency teikan. Kalahngan. Komw mwein Speaker, kapahsan io, AG en check ma language kau en kak kin. Kalahngan. Okay. AG komw kak kin. Kalahngan Kepina. Kamehlele pwe amendment patehng dahme we currently have. This situation is more of an emergency situation. So it's a specific type of incident, situation, only an department of body. This is, I believe, is in line with what we generally have in the federation. Kepina, I patohwanda ire ehu ni kapwan. Kapilada issue president oh crisis. Kapwan trek nan resolution, kapwukoahiong pali ehu, sohte wia same task force. Mwo ma. Mwein pwehki expertise patohwan wia ma kahrehda kapwukoahiong by resolution. I kasik me irail kan me patohwan task force o, pali kan koaros patohwan task force o, irail pwukoa pahn apwalih soahng kan koaros me pidada coronavirus. Eri wasa me I patohwan kitail o, mwohn me normal nan case en resolution me pesen, pwuksang wasa ekis, patohwan kitail, e pahn manaman ehu, me I pahn anahne en designate wasa nan register mwurin. Koasoandi kan, transshipment oh wiepen sohp karakarahk. They could find what operation. Kalahngan Speaker. Mwein kaselehlie me komw Speaker. Senator Moody. Patohwan Speaker, nan mwomwen FSM, nan Sohte consultation with state, sohte communication ong palikan ong state, a kohla wiahda declaration me effect Pohnpei State, sohte, without ong irail, re sohte, well, re sohte patohwan, pwehki e sohte pidada irail, pwehki irail, ihte arail issue, a re sohte iang affected by the declarations themselves. Eri I kamehlele me ih me waranki declaration en friendship meno. I sohte kamehlele me mie consultation wiawidohng PPA, sohte consultation wiawidohng fishing companies ko, sohte consultation wiawidohng mehmen nan Pohnpei State, a declaration ieu, decree ieu wiawihda, me kauhdi soahng kan me affect kitail economically oh, ia, tohndoadoahk kan. Eri soahng kan me kitail anahne en mie wehwehki ieu nan national oh state, oh dahme Vice Speaker kasalehda, oh en mie wehwehki ieu en dehr clash, the declarations are not to clash, the day me irail en wehwehki pwe kak tene mwohn ni wehwehki. Kalahngan Senator Coffey, ni soangen mwomwohte, ihme task force en Pohnpei Fishing Country en katailahng task force en national pwehn kak mie wehwehki, irail men debate, ahpw justify, irail men argue, ahpw clarify. Pwe kitail wehwehki en kak doadoahk. Kalahngan Senator Coffey oh Speaker. Mie Senator Joseph. Kalahngan President. Kapingki, dahme sansal, ni ansou me I soangen wadek, I soangen apply en interpretation. Kak pwurehng, me I soangen mahlenki me I sohte, me I mahlenki. Interpretation, ni ansou me I wadwadek, dahme patpatla mwahu ie, me the fact that it, the first word. Pwehki oh lel pah anahn entry into the state. Eri I pahn peidengki ah, AG kasalehda me pwurehng pahn, oh pwehki case, me kitail wia, wia pali incident kan wiawi nan konokonot pwuhk. Iei me mehlel. Kalahngan Senator Joseph. Kasalehda ieu sang nan pein dahda, irail ko nan patohwan, irail observation. Kasalehda ieu sang nan pein. Me kosonned doadoahk en nan mwo, anahne sansal, pwehki nan language patohwan. By force motion. Senator Joseph, sapwellime kepina paper ko, pil amendment ansou me, the proposal that was also envisioned, mwein pil apwalih the future, kitail koasoanehdi me, so, meni Guam ko, this is on a case by case basis. Mwo proposal me apwalih? Ia wasa, What the amendment, nan proposal, situation kan, Without going into detail, mo kan, lawyer kan. Unforeseen circumstances, men were caused by accident, say, force majeure, disease, illness, or other extenuating factors. Was there not something? Force majeure, Senator, may be acts of God. Nan kaweid, soahng koaros acts of God nan sapwellimen Koht. I anahne kawehwehki dahme I apwahpwalih ong apehn ko. Udahn sapwellimen Koht, kitail sohte men mweidohng mehkot me pahn, ahpw kitail mahmahsanih ansou ieu wet, iei me I men pil patohwan sakanakan. Ansou wet kitail nan irail me sapwellimen sounpei e limited mehn kei. A e sansalehr me imwintihti me kitail sohte men kapwal longodo, nannantih longodo. Eri uwen, kerehre kitail pahn sehse. A wen me kitail kin kak kesihpetikiwei ma mehte 100. A kitail anahne songdi piht 400, piht 300, piht 200, oh piht 100. Pwe ma imwintihti pahn lel nan piht 300, a kitail saikinte kak kesihpetikiwei pwe kitail kin pensei iahd 100, kitail pahn awih. Kitail pahn ketin awih ren keipeido, keipeido ansou me lel iahd 100 de duweisek, a kitail pahn kadar. So wehwehki ansou me kitail kin ketiket nan irair wet, a kitail apwalahki reinforcement me pahn pwoson sewese kitail. Iei vaccine ieu, re kadarodoahki. Eri spacing time me kitail wie kadarodoahki adera, a kitail en kolokol. Ni ansou wet kitail ketiketki amendment pwukat pwe ma e pahn lel ansou ni mepwung, a kitail en kak doadoahngki ero. Ni eh pahn keneinei ni atail pahn ketki dahme kitail sapwellimaniki, oh kitail kak ketikihda sapwellime, ia uwen kehlail me kitail kak. Ahi kak kawehwe ni ro. Kepina, ahi tungoal wahu ni ansou wet, Honorable Senator Joseph. Kamehlele me dahme kitail mahmahsen karasepe sapwellimatail soumwahu ko, the longer they stay in Guam, the more risk they have in contracting the illness. So it is a extenuating factors that may result in substantial risk, injury, or loss of life to any person. So those people, the longer we keep them on Guam with the ongoing COVID-19, the more risk they are. Yeah, so that can be. Senator, kitail pahn silemen mweidohng soumwahu en patohwan. Kitail pahn wia uwen perehre kan koaros en ire kan en patohwan. Kitail iang wehi duwau me luluwe nan sampah. Rahnwet wehi duwau me saikinte corona de COVID-19 mie. Eri, ma kitail pahn teneki sapwellimatail mehdepe me ketiket pahn patoh Guam, oh karasedohng dahme Senator kan pahn kapwano, e met ong silimen. Mwohn atail pahn lemehda atail pahn sapwellimaniki emen de riemen de silimen, a kitail wia test koaros wasao uwen kak koaros. Me iang palien nainsen pwe re pahn quarantine, unsek 14 days, patehng 14 days on land. Sounpihro award de re pahn sohte rehn. Kahrehda, uwen kak koaros kitail pahn ketikihong sapwellimatail inenen test. Eri ape, kaidehn pahn wiawi met. Ahpw ma komwi sounpwong siluh, a pil mie iangatail me pahn sewese kitail, palien sounpei pahn pwandahn vaccine, a re pahn sewese kitail. Ei wasa me kitail ketikihong. Ei, I patohwan dahme kumwail sohte mahsanih. One way or the other, kitail open with that. Extenuating factor. Kitail kak use lawsuit, kitail justify irail me soumwahu. I patohwan irail me, kitail open down. So, pwehki kitail target irail me soumwahu ko, irail me soumwahu ko, samworo ko mie testing. Another space, accommodating space. Yeah. That's sawas man. Kalahngan. Task force pil koasoanehdi requirement kan. If that will happen, step one would be, mie koasoandi me task force wiahda me pahn karasepe rahn siluh mwohn ah pahn mweselsang Guam, ia, consulate office pahn test temperature rahn siluh irek ko. Pwe mie irek kin doadoahk pil kapwungada. If we get to that point, task force pahn doadoahk. Kalahngan. Maybe 72, 48, or 24 hours. Floor Leader, Vice Speaker. fiscal revenue. Dahme wehin Papua New Guinea kasamwoh rahnwet ong soumwahu is the unknown. But keieu, it's something new. Kitail men wehwehki wasa, kitail nan rehn pwehn soahng kan. Ekei kin kan me China kan wia. Dahme I kamehlele, as we hold the line, as Governor kasalehda, as we hold the line right now, or preventing right now, it will give the experts, the scientists, the doctors to come up with those treatments. Dahme kesempwal rehtail ansou wet, besides vaccine, is available testing, which we only have 100 of. Pil Guam I sohte itar. Irail pil select ihs me re pahn test. Guam kohla lel mwo re pahn test, ma you don't need to, Guam don't even test. Nda mwein, if we give it enough time, maybe probably in a month or so, when testing will become more available as, you know, the global community will start investing into testing. Pwehki ong ie, ma neitail soumwahu ko, mie sansal me re kak administer irail test, awa 3 mwohn irail pahn mie positive, they're negative. Fine, I would, I pahn kak iang test. Dahme I peki, kitail peki irail ko lel me, kitail test oh diarada soumwahu mihmi rehtail, we need them. Once they break that barrier, they're here. Kitail pahn wadawad me irail mie rehtail. Kitail dehr pahn wadawad me kitail pahn dehr irail. Kitail sehse, kitail healthcare provider ka, depending on how prepared we are, they can be also exposed. Ni ansou re pahn exposed, anything can happen once it gets there. Ahpw I wasa ni kesempwalki ansou me kitail mahsanih tohrohr, ahpw I sohte kitail, that's a whole different thing altogether. But the amount of time at sea plus dahme mie ansou wet, at least ma kitail limit to ehu wasao, ehu welihnto, kitail dehr uhdahn open down, uhdahn welihnto long, uhdahn ma pil legislate. Well, I kesempwal ie sang rehi uhdahn. I think what it's trying to address all those special circumstances. Right, I mean, uhdahn, dahme kakaran is just not knowing is soumwahu. But once we start, if we have a lot of tests where tests are readily available, a pahn mengeiong kitail, kitail se over dahme soumwahu. Met nan perehdo kitail sehse ma soumwahu, kitail soumwahu. Ma ni kapwaiada Doctor Patrick Allen, pakairkihdo case of positive, mwein sapwellimatail mood pahn different. Iei me dahme Vice Speaker mahmahsanihong. Iei me kitail kolokol Pohnpei ansou kiset. Kitail en kak tengkihong wasa. Eri ma adowe pahn pil sohte mwahu pwe kitail dehr openda wenin laud ieu, a mixing wenin Tokyo pwe kitail apwalihki dahme mie sansal kitail mahmahsanih Pohnpei, me pil sansal pwe sohte rahnwet. A kitail kapahla pwe udahn kitail anahne kadangehr. Kitail sohte men soumwahu en patohwan. Iei kahrepen I koakoakoakoakoakoa me Senator kan pil meirongkihla arail rahn 14, pil wie iang quarantine, pwe iang quarantine. Kalahngan, kalahngan, Governor. I promise this will be my last statement. Dahme a lot of things have been learned today. I think there's been a lot of coordination and people understand each other more. I kamehlele me dahme keieu kesempwal ansou wet kohkohda. Kitail anahne kohkohda, oh, pahn pwarodo mwurin anytime ma kitail pahn lift, oh uhdahn kitail anahne lift sounpei. Ihte iahd me saikinte pei. Ahpw kitail wehwehki me soumwahu sohte pahn sohrala. Kitail pahn mihmi oh pil Guam pil pahn sohla, Hawaii sohla, uhdahn mie me pahn pwarodo wadohng kitail soumwahu. It'll come. Ahpw I lamalam ansou wet dahme kesempwal, pwehki kitail ahneki ansou mwahu en kaunop kitail, ih ansou me, ih me kitail anahne wia kaunopada kitail en kak handle any situation me pahn pwarada mwurin. Kitail anahne alehda all these equipment that the medical professionals need, the PPE equipment, testing kits. Kitail anahne kaunopada sounpar nohno, oh uhdahn kitail pahn anahne, oh kitail sohte kak close our borders for forever. Kitail sohte kak close down business koaros. That is just impossible. Kitail pil anahne face that reality. Kitail sohte kak. Eri dahme kitail keieu anahne, ih me I kasalehda ni kapwan. Kitail dehr doadoahk sang ni estimate. Let's look at this in the long term. 6 months down, 3 months down the road, 6 months down the road, 2 months, 3 months, 6 months down the road. Dahme kitail anahne to prepare ourselves to getting our lives back into normal. I think that's what we need to do. We can no longer look at this in any different way. But uhdahn kitail pahn anahne get back to normal, one way or another. But when we do, kitail wehwehkier me soumwahu sohte pahn kohwei. Ma e sohte pwarada ansou wet, uhdahn ehu rahn e pahn pwarada. Eri ni ansou me pwarada, we're ready to handle the situation. Kalahngan. Senator Chairman Harris. Ire riau me mih, keieu me sohte kesempwal ahpw me wia, konehng wia, mehlel mie kei mahmahsanih seiloak, kalpiki, kilimanjaro. E sansal me coronavirus wia ire ieu me sapahl. Otapan, me kitail kilang, e sansal nan US, Trump ndinda mwein, langada mwein nan last day. A mie state me uhdahn sohte mihmi federal government pwehki soangen mwein iang kamehlele me kalilau kitail, pwehki pahn kesempwalki I pahn me I kasalehda me konehng mie ire me, ire pwehki, no, ire mahmahsanih executive order ieu me pwihsang poahsoan en kosonned ieu me kitail kahlemengihdo sang irail me waiwa ma kahlemengihdo mahmahsanih. Ahpw soangen mie pwe kosonned kan mie ie, poahsoan mie ie. Eri, kahlemeng dohng ie ni keriau ire me I kasalehda. Mehlel me pidada dahme AG sewese kitail ong. Atail concern me pidada kahlemeng. Kitail kak pepehm kitail en lokehdi atail border kan erein, na uhdahn kitail sohte mihmi soumwahu. Ahpw soang, ehu ire me kitail anahne rong madamadau, pwe mie manaman kei, kaidehn Pohnpei ipwidi pahn manaman en kosonned ehu me mie, kitail anahne rong mie manaman, mihmi, sohte mihmi doadoahk nan kitail mwohn kawehwehn national government, state, municipal level government, siluh me mie manaman kan me mie. Mehlel ong immigration me kitail koasokoasoia seiloak. E sansal nan resolution me Congress kamanahla me wia kalahngan kemehla, make available ong kitail, member kan ong kitail, kitail government rahno. Re mwein ong me pidada travel nan resolution e sair keieu mwein longdohn, ia, kalikidi, pidada longdohn aramas sang affected area. Exception ieu me mie ong irail expert kan, kapatahieng irail soumwahu me irail koasoia, mwein ke kapatahieng. A mwein I wiahki ren kalokolok men soang ma mie soang mwohn keptahieng, kepina wiahki soang mwohn, wia sansal me nei ren kalahngan. I kamehlele me i dahme sansal me AG kaunopda, i inengieng mehlel. Pwehn kak sewese ong atail ire group me kin kalikidi pedolongodohn me liki. A soh men wiawi pwe mie authority me ruwesadahr. Irail me Micare apwalih Guam, re pahn pedolongdo ni ansou me United pahn resume arail service ong nan kahndoadoh, mwo i kamehlele me mwo pil pahn alehda pedolongdo leke aramas ni resolution e mweidada domestic travel en pahn. Ahi wasa me I kasalehda ni interview atail, men, atail en chair. Dahme wiawi nan wehin Amerika, pehngidin ruwesin de kehlail pelien federal government oh state government kan irail. Ehu state e kuloh, men kolokol, mwohnekep oh mehlel, roson mwahu mehlel nan arail state. E sohte resolution e mweidada domestic travel en. Mwurin Mei 32 re pahn kasik, me ruk pahn kihdo. Mwein soh, ma mie soh kohsang re pahn kohdo. Dahme kaunopda ong executive order, itar apwalih. Ruwesehr soangen protocol kan koaros me kitail anahne wia exercise pwehn kak doare soumwahu de soangen ni mwohn atail kak. Eni mihmi wia kalahngan, i mwo, i karonge ni wia kalahngan. I men ong kak wia. Kalahngan. I men pahn sapwellimaniki ong dahme kitail kamehlele, ele kitail keriau patehng wehi waluh me soumwahu saikinte patehng. I kamehlele ire ehu me I men pahn kolokol dahme mie. Kamehlele me solahr rapahki vaccine dahme kamwahu, mwahu, a mie. Lao miehda, a kitail en kak ketieng me weksa, dahme kitail kak. Ih me, ei tungoal, kapwurehiong ei tungoal, dahme I patohwan mehlel, aramas, ih me tampak, ih me pahn nohn pahn me saikinte patohwan, patohwan wasa me soumwahu patohwan, oh kitail me pilongodo, kitail pahn lukehdo, kitail salehdo rehtail. Kitail lukehdo ni. Ahi me kitail en kolokolte, dahme ele kitail en kak ia kak patehng wehi waluh me saikinte kak salehda. Ih me patohwan. Kalahngan komwi. Tungoal kamehlele me kaiaudaudin rahnwet, lapalahn lukaluk. I pil kamehlele me kaweid sang ehu committee en task force, re pahn doadoahk loale kaunopada pilahn akan me pahn kohpene koasoandi kitail di. Ong ni apwal en ansou iang pilahn men sang me pahn. Pil ansou mie, dahme Congress wia, dahme kamehlele state pwehki service en apwalpal roson mwahu, en ni rehn state. Ma se kapil salehdo pwihn ieu pahn peidi neirail me sang resolution o, a mwein task force o kapil kak pwe re kohkohno tohtohta. Pwe re pahn sewese. Kitail uhdahn pahn pil. Ahpw kamehlele me wen wasahn kitail mwahngih pene, pil ansou wet wasa doadoahk kitail, mwein ita en kak oulapada kitail doula sang met, koh kan me task force pahn sapwellimankiong komwi, pwehki menen kopwukohn komwi. Iang irail, ren doula loale ni wen kak. Anahn akan me legislature anahne en apwalih, ni duwen atail pahn kelikidki pene doadoahk, kaweid patohdo de ma legislature kupwukupwurehng irail konehng pil patohng de sounpar, legislature en pil dohiong loale. Ong ni wiepen pwarara oh pwal. Wiepe koaros, sapwellimomwi pwukoa pwehki apwalipen kakehlaka kosonned, apwalipen kakehlaka koasoandi, apwalipen apwalih service kan, en mihmi nan limau. Ma president pil pahn lohkihda de Congress, anahne open. Ren kupwukupwure kaunopada tohto. Sohte arail mwohn. Sapwellimomwi me mie. Sohte neirail tohto. Anahne apwalih. Sapwellimomwi me mie. Eri ire pwukat koaros ni ar pahn wia, ar en medemedewe me ansou result en manaman me re doadoahngkihlo, e pahn pwurala service en Human Rights. Komwi oh tohn wehin Pohnpei kak doula pohn koasoandi de resolution me kitail kamehlele pahn kak. Dahme kesempwal ansou wet lel me I tepda, kitail patohla loale, I kupwukupwuren dahme kitail kapwalihki, keieu pein sapwellimatail aramas. Oh ma komw kamehlele me aramas en liki pahn en test konehng, sapwellimomwi manaman, sapwellimomwi koasoandi me pahn irail akan me konehng. Ihte me I men rong kapwureiong, mehlel national government is a national government, but the services is within the state. Tohtohn koaros en apwalih arail lel immigration, koadoieido sang mwo. Eri kaidehn kitail pahn pwel capital ieu me service oh tohn me teiang laud national government, a pahn wia kohkohpwuren kepina en Pohnpei. Lel ansou ieu me uhdahn risk dahme re koasoanehdi, kamehlele me komwi, mwoalen wahu, legislature, tohn Pohnpei pwon, pahn doula oh koledi me Pohnpei weksang Amerika, e FSM, e katohrohrkipeseng state. Mahsen me dene state ko kitail pahn, ansou, e katohrohrkipeseng, ien ni mahsen. I kamehlele me task force en doula. Kitail pil pahn mahmahsen oh lel lakapw, ia solution me keieu kesempwal to prevent Pohnpei and free from COVID-19. Iei tungoal kensokla. Pwehn konehng kitail en kaidehn sapwellimatail mahsen. Ei, tungoal kensokla. Oil sansal nan sapwellimatail mahmahsen me keisinohr luko, emergency me pwarada ohr luko, iei me aloiong sapwellimatail joint law enforcement, kano asohrala. Eri information I patohwan wadekada nan email sang Secretary en Department en Justice. Eri, mwein sohte patohwan nan ia formal communication leledohng Kepina. Ahpw I kamehlele me soangen kesempwal en law enforcement pwehn mwohn Kepina oh President pahn ehupene oh sign. Eri irail pil wia irail ieu me I patohwan kamehlele mwein forum mwahu met, ma legislature pil kak ketin sawas ren dehr karuwaru. Ehu ire me pil sapwellimen mwo resolution me kitail mahmahsanih sapwellimen Congress resolution kapw. E sansal me nan sapwellimatail mahmahsen mie wasa kei me weksang dahme task force me mwekidki, de dahme manaman en state, mie restriction, mie discrimination, mie non-alignment. Me I men song share ma I kamehlele issue duwehte met mwein legislature me konehng pil sawas oh kasalehda ma re sohte kak pil kihdi rarail de no pil ritingasang state kan. Dahme I pahn patohwan, kak en doadoahk pwehn apwalih kahpwal me kitail koaros. Ahi met mwo, kalahngan. Kalahngan komwi, Election Commissioner. Dahme sansal sang rehn floor leader, ma mwein e pwehn sapwellimatail mahmahsen en Dakitara. Ma kitail pahn patohwan ma keriau, ma kitail pahn patohwan mwurin mwo a Speaker en kairala sapwellimatail mahmahsen. Senator Chitto. Attenuate factor. Biggest concern pwehn register. Pwe Kitail kak kapikada soangen mwomwen eksen wei kak justify loss of life. Ih wasa I men peki ma pahn doula wiawi de doadoahk wah, en kak pahn limit. Wiahda wiawi pahn target, solution aramas ieu, mwein men register. Keriau, NHY personnel, dahme I kaskuhlsang nan irail me kitail kaskuhlsang met. Underline NHY concern iei food security. Food security. Patohwan kapingki Kepina, mahsanih Edison Kapal. Ma food security patopato nan sapwellimatail priority list now, as per number 20. A mwein irail me kitail kesikesik ansou wet mwein justify, kitail kadahla en iang audehda patopato. Ia mwomwen atail pahn kak ketido oh apwalih pwe ni ansou soangen irail kitail patohwan dahme wiawi nan ansou kan. Worst case scenario, solahr soh pwoat, pwehki pahn miehda coronavirus rehtail de wasa kan me kin wiahda kisin sand kan, kisin tungoal akan, laudila, soumwahu, irail ritingedi factory kan. Irail pahn kan kisin supply me irail kin kadakadarodo, re kamate pwukan. Ia pahn matail. Mwein I pahn kapikap nan samatail administration wet, ma kak, kitail pwekada food security en kak wia priority. Samatail priority. Senator Joseph, sapwellimomwi mahsen kaweid kau soh patohwan, palien R&D patohwan, patohwan security, in the long run. Ma solahr, I pahn patohwan peki ien pwuhk perenda ong keriau chairman Pohnpei, Honorable Urban, de Luke Kuito. A mwurin I pahn patohwan pekihda Speaker, Honorable Speaker, mahsen oh koasoandi oh koasoandi sapwellimatail. Kalahngan Kepina, mwowe ei tungoal wahu lap nan kupwuren Kauno, pwehki leledo ansou wet, soumwahu wet, sansal en pokon. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Kepina, Speaker, Vice Speaker, oh mwein pahn kupwure kitail koaros me ehupene. E sansal uwen kesempwalpen ire me kitail ehukipene sang ni menseng oh lel met. Mwein acting leadership Pohnpei State, kohieng soangen ire kesempwal wet me kahrehda kitail ketiket oh lel met. Mie me kin patohwan mahsanih, oh mwein sohte men kitail me ipwidiong nan mahwen en sampah. Sohte, kitail saikinte experience. A nan ire me sampah ketiket lel ansou wet, komw mwein Third World War. Pwehki e sansal me soangen aramas riemen mie. Emen kitail kak kilang, a emen kitail sohte kak kilang. Eri ih me keieu kesempwal me kitail sohte kak kilang. Eri Kepina oh sapwellime kan kapingkihong legislature uwen foresight me legislature sapwellimaniki ong kareireilahn declaration. Pwe mwohn tikitik e kareireilahng, task force oh Kepina songosong en wiahda ehu koasoandi en peki legislature en kareirei. Eri e sansal me legislature pwehki pepehm me mie, kahrehda e kesempwal kahrehda legislature doula oh pein kareireila. Oh kitail mahmahsanih national government, state. Oh mie dake government siluh nan Pohnpei. Ahpw kitail welian aramas tehn, Ih me keieu kesempwal, kitail welian aramas kan. Pwe kitail anahne ehupene iermen ehu, wukipene. Pwe dahme state songosong, palien executive songosong en wia, en dehr uhwong national government. Ahpw en dehde, en wehwe me kitail weliwelian aramas kan, oh dahme pahn keieu konehng aramas me kitail weliwelian. Ire wet e sohte mwahu kamwakidada sampah pwe kesempwal. Oh kaweid kan me sansalehr, I patohwan kamehlele me ohpis en kepina oh sapwellime task force pahn tungoal kihda oh soangen apwalih soangen ire kan me sansalehr sang rehn emenemen nan ehupenen rahnwet. Oh kitail en pil ketin kupwukupwure pwe pil kapakap ieu me I patohwan me ma mie aramas pwe aramas kin mehkihla ma re mwekid. Eri ma mie aramas men kak kolokola sinek minit 3 de daulih, ma e kak momourki lel ansou, ahpw pwe malaulau, ih me kahrehda aramas kin mwadang mehkihla. Eri pwehki e saikinte itar dipwisou en doadoahk me pahn kak apwalih soumwahu, a ih kahrepen sapwellimen kepina oh task force nannantihong en wiahda koasoandi ieu me pahn kak doke mehn Pohnpei. Soumwahu wet e sairada nan corner koaros, pwehki e sairada pil ieias en mehn Pohnpei, pil economic development. Ansou me task force kin ehupene, ire wet wia ehu ire kesempwal me mahsen pete patopene kin wia. Lella ire me sansal ma mehn liki ko, ire dier, ren dehr kadardo mwohn. Ire wet task force pil wehwehki kahrehda mie soangen patohwan wiawi ma kitail en pil kin wia mahk, pwe wia ehu mwenge me sang mahs kohdo mehn Pohnpei wia mahk oh pak tohto nan rahn ma kin aramas wie kawehla. Sohte kin aramas tangatang kilang pahn mwaida kin pakap. Sohte me kin dipwala kihda kan ma pakapak oh ire pwukat kesempwal. Eri, pwe I kak kairala tungoal sakarada, kapingki ong legislature pwe sansal me kitail pahn ehupene nan ire wet. Pwehki mour en sapwellimatail seri kan sang met kohla. Ire ieu me I men patohwanda, ire wet sang rehn mahsen ieu sang nan kenen net. Nan ehupene me wiawi wasahn rahn teieu me mahsanih ma mie me mehkihla soumwahu wet, kitail me kamarmas. Mwo kaidehn I patohwanda pwe en wia ehu irair, I pil pwuriamweikihla mahseno apwal. Komwi, e pil sohte konehng. Ahpw e pwarada. I patohwandahte kaidehn pwehki mahseno kitail sang rehn. Soh, ih me I patohwan. Kalahngan, oh Speaker oh koaros. Patohwan luke Speaker, sapwellimanki last song. Kalahngan kawei Kepina, kitail ketin pwurehng pwuratail me mie, kitail ketin koasoanehdi. Ma dahme patohwan alehdi sang nan rohng kan me peipeiseli pahn pwung, I kamehlele me pwehn pahn pwurehng iang e pahn lel ansou, sapwellimatail kepina kan me pilada kitail me soumwahu oh sounsukuhl kan me pahn kak lel sang ni kahrepe wet, nin duwen dahme patohwan alehdi me 131 me alehdi coronavirus Guam, irail me 106 cure, me limmen melahr, oh me 25 me luhluhwehdi. Oh wehwehki me 25 te tested positive as of information, information. Kahrehda kitail patohwan pein sapwad pwuratail me mie, ahpw kitail pil kupwurong dahme kitail koasoanehdi ehu pahsan ansou, ansou I pahn leldo, kitail pahn anahne apwalih sapwellimatail kan tangala asidi. Kepina, kalahngan komwi pwehki ansou mwahu kitail sapwellimaniki rahnwet, kitail kak mahsanih kati ire kesempwal akan me pidada ire ieu me sampah pokon sohsohpai, en kitail Pohnpei sampah pokon. I kamehlele me ire kan me kitail pwurehng paiaudahkipene, pahn inenen sewese kitail mehlel sang mwohn pali, e iei pelien kakehlaka ire kan me mie, oh en kak ketin ehukihong sapwellimatail pali nan national government, ong ni ehupene kan me mie, me pahn mie nan sapwellimatail kosonned, executive order 2 en kak en pahrpene, ahpw en de uhda. Mwein wet Kepina, kalahngan kupwuromwail koaros, kalahngan kupwuromwail koaros, en ehupene rahn, nan atail